Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уыл ӕнӕмаст бонтӕ кӕнӕд. Майрӕмбоны куысты фӕткмӕ гӕсгӕ йӕ рӕстӕгыл ӕрцыд нӕ фембӕлд афон ӕмӕ йыл нал фӕстиат кӕнӕм. Диссаг уӕм ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ ацы сахаты мӕрдӕг эфир уыдзӕн ӕрмӕстдӕр мӕ бар. Уымӕн ӕмӕ куыствӕллад адӕймагӕн баулӕфын дӕр ӕмбӕлы. Уӕдӕ нӕ дзуринӕгтӕ. Хур зӕххӕн ӕрбахъӕбыс кодта ӕмӕ кӕд арвӕй ӕрӕджы цалдӕр ртах ӕрхауд, уӕддӕр ӕй уӕгъд нӕма уадзы. Уымӕ гӕсгӕ дзӕвгар тӕссагдӕр у зынгсирвӕзтытӕй. Хӕдӕгай абон сӕ профессионалон боныл ӕмбӕлынц Уӕрӕсейы зынгсирвӕзтытӕм паддзахадон цӕстдарды кусджытӕ. Ӕппӕты фыццагӕй сбӕрӕг кодтой 2007 азы. Службӕйы райгуырдыл та банымайӕн ис 1997 азы 18 июль. Уӕд нӕ бӕстӕйы фӕзынд ног кусӕндон саразыны уагӕвӕрд. Ныртӕккӕ службӕйы иумӕйаг уӕнгты нымӕц хӕццӕ кӕны 13 минмӕ ӕгас бӕстӕйы. Ӕрвылаз уыдон саразынц иу милуан ӕмӕ 500 мин мадзалы адӕмон хӕдзарад зынгсирвӕзтытӕй бахизыны тыххӕй. Ӕмӕ уый руаджы Уӕрӕсейы не рцӕуы 450 мин фыдбылызы. Бафтаудзынӕн ма уый, ӕмӕ ацы темӕйӕ хуымӕтӕджы нӕ райдыдтам. Ныртӕккӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут. Адӕймаджы барты советы карзӕй сдзырдтой Байкалы цур хъӕд калыны закъоны ныхмӕ. Уый фӕдыл сӕрмагонд фыстӕджытӕ арвыстой Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володины номыл. Загъд дзы куыд ис, афтӕмӕй хъӕдкалджытӕ стыр зиан ӕрхӕсдзысты ӕрдзӕн сӕ куыстӕй. Советы сӕрдар Валерий Фадеев фӕнысан кодта, уыцы ӕнӕрхъуыды хъӕппӕрис бауромын кӕй хъӕуы, уый. Науӕд, зӕгъы, ӕвӕджиауы ӕрдзон ранӕй тыгъд быдыртӕ рауайдзӕн. Стӕй ма зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, Советон Цӕдисы рӕстӕг уымӕн уӕвӕн дӕр кӕй нӕ уыд. Ӕрдзы сӕрыл ныр чи дзуры, уыдон сагъӕс кӕнынц Байкалы хъысмӕтыл. Йӕ алывӕрсты ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ куы сарӕх уой, уымӕ зӕгъынц, бирӕ нал баззад. Бафтаудзынӕн ма уый, ӕмӕ ахӕм фыстӕг Володины номыл раздӕр арвыстой Уӕрӕсейы наукӕты академийӕ дӕр. Закъоны проект Паддзахадон Думӕйы вӕрӕнты лӕууы дыууӕ азы, фӕлӕ йӕм ӕххӕстӕй кӕсгӕ дӕр ничи ма ркодта. Уӕвгӕ дзырд радтой, се ргом мӕм кӕй аздахдзысты, уымӕй. Байкалӕн цӕмӕй тӕрсынц, уымӕй махмӕ дӕр уавӕр бынтон сӕ хӕрзтӕй нӕу. Чи нӕ нӕ федта, хохы рӕгътыл арты ӕвзӕгтӕ куыд схӕцынц, уый. Уӕлдай бӕрӕг фӕдарынц ӕхсӕвыгон. Ӕвӕццӕгӕн, ууыл хъуыды кодтой нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады дӕр. Ныртӕккӕ цы уагӕвӕрды тыххӕй зӕгъдзыстӕм, уый фидаргӕнгӕйӕ. Цӕвиттон, Цӕгат Ирыстоны цыппар районы хъӕдтӕм адӕмӕн хӕстӕгдӕр фидӕны куыдфӕндыйӕ цӕуӕн нал уыдзӕн. Стӕй канд сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ хӕдтулгӕтӕ дӕр хъуамӕ мауал тӕрой хъӕды арфмӕ. Ныхас цӕуы Мӕздӕджы, Алагиры, Рахизфарсы ӕмӕ горӕтгӕрон районтыл. Ахӕм фӕтк ныффидар кӕнын бахъуыд бонахасты тыххӕй дӕр. Ныр дыууӕ къуырийы уӕлдӕфы температурӕ схӕццӕ вӕййы, цас ын ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕрмӕ. Чысыл ӕхсидав кӕнӕ та тамакойы сыгъдонӕн йӕ бон расайын у стыр фыдбылызмӕ. Хъӕдмӕ йӕ фӕллад уадзынмӕ чи фӕраст, Дзаг фынджы уӕлхъус йӕ рӕстӕг чи арвыста, уый та ууыл хъуыды дӕр нӕ акӕндзӕн. Уӕдӕ йӕ зонут, ног уагӕвӕрды домӕнтӕ сфидар кодтой 15 июлы дӕс сахатӕй фӕстӕмӕ. Кӕд сӕ аивдзысты, уый дӕр уын хъусын кӕндзыстӕм, фӕлӕ нӕ фӕнды ууыл бӕстондӕр аныхас кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ нӕм студимӕ ӕрбацыдысты, ӕрдзӕн аргъ кӕнын чи зоны, ахӕм адӕм. Паддзахадон кусӕндон Алания лесы директоры хӕдивӕг Гыбызты Валерий ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕдзӕхст бынаты разамонӕджы хӕдивӕг Кучиты Алан, йемӕ нӕм ӕгас цӕут. Хорз. Зӕгъут-ма уӕддӕр, уӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ куыд загътон, афтӕмӕй Ирыстоны ирон адӕймаджы йӕ фӕллад уадзынӕй бауромӕн ис. Валерий, дӕуӕй уал райдайӕм. Куыд зӕгъӕм, ничи никӕйма баурӕдта улӕфынмӕ. Афтиддӕр иу курдиаг сӕм и, цӕмӕй сӕхи закъонмӕ гӕсгӕ куыд дарой хъӕды мидӕг. Ага. Алан, цы бафтаудзынӕ? Дӕхӕдӕг арӕх феныс ахӕм нывтӕ? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмы ацы тӕвдбӕтты бынтондӕр алкӕй дӕр фӕнды доны былмӕ ацӕуын, физонджытӕ скӕн дӕр куыд, ну, куыд ӕй зонӕм, фӕлӕ уӕддӕр мах дӕр алы бон дӕр нӕ инспектортӕ архайынц, цӕмӕй сӕ бӕстыхӕйттыл, сӕ бӕстыхӕйтты хъахъхъӕнынц, уым зилынц ӕмӕ ныхас кӕнынц адӕмы дӕр, цӕмӕй арты дӕр ма кӕной, хъахъхъӕной ӕрдз. Мӕ куыд загътай, афтӕмӕй тамако аппардзӕн ӕмӕ уымӕй дӕр уже зынгсирвӕзӕн ис, ӕмӕ стыр бӕллӕхтӕ рауайы. Уыцы мах дӕр кусӕм. Зӕгъ-ма, Алан, фӕдзӕхст рӕттӕ цас хъыгдард баййӕфтой, зӕгъӕм, ацы аз, фарон, уый размӕ зынгсирвӕзтытӕй? Табу Хуыцауӕн, кӕд рӕстӕгӕй нӕм мӕнӕ фӕстаг иу-фондз азы нал уыдис, афтӕ стыр ӕддӕ зынгсирвӕзты. Фӕлӕ вӕййы ахӕм гыцъыл ахӕм, фӕлӕ сӕ рагацау иумӕйагӕй мӕнӕ Алания лесимӕ, МЧС-ы кусджытимӕ иууылдӕр иумӕ сӕ ахуыссын кӕнӕм. Валерий, цӕмӕй йӕм барой адӕм, хъӕдмӕ чи кӕсы, уыцы кусӕндӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, иумӕ дыууӕ не сты, зӕгъӕм, мӕнӕ Алан кӕй номӕй ӕрбацыди, уыдон дӕр. Фӕлӕ сымахӕн бӕлвырдӕй уӕ хӕстӕ цы сты? Раст куы зӕгъӕм, махӕн именно ёсы ми кӕнӕм. Миййаг исты куы рауайа хъӕды хъӕды хуылфы, йе пазар, зӕгъгӕ, уӕд махмӕ и бригадӕтӕ, кӕдон ратӕхынц сразу сӕ маршруттыл. Маршрутмӕ гӕсгӕ алчидӕр кӕсы йӕ бынаты хаймӕ. Мӕ адӕмимӕ дӕр уыдон ныхас кӕнынц, гӕххӕтты дӕр сын раттын памяткӕтӕ, зӕгъгӕ. Ахӕм хабӕртты. Уымӕй фӕстӕмӕ ма махмӕ хауы хъӕды фӕндӕгтӕ кӕнӕм, кӕнӕм, цӕмӕй машинӕ бацӕуа мидӕмӕ, хӕссын кӕнынмӕ, мыййаг дзы исты кӕд рауади, зӕгъгӕ, уый тыххӕй. Зӕронд фӕндӕгтӕ фарон кӕй скодтам, уыдон ремонт кӕнӕм. Уымӕй фалдӕр ма мин полосатӕ кӕй хонынц уырыссагау, йӕ рацаз дзы 344 километра скодта. Уымӕ гӕсгӕ фӕндӕгтӕ куы райсӕм, уӕд ацы аз скодтам в среднем мы афтӕ куы банымайӕм, около 9 километров. Уый хъӕдӕн йӕ хуылфы, нӕ? Хъӕдӕн йӕ хуылфы, цӕмӕй бацӕуӕн уа, алы коммӕ дӕр бацӕуӕн уа, миййаг арт куы аирвӕза искӕмӕй, цӕмӕй йӕ нӕ машинӕтӕ бацӕуой ӕмӕ ныххуыссын кӕной, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ чи кӕсы, уыдон дӕр ӕй уынынц, равдыстой сӕ нӕ режиссертӕ уыцы кадртӕ дӕр. Фарон ӕндӕр аз куыд сыгъдысты, зӕгъӕм, ӕртӕ Мызурмӕ хӕстӕг куы ссыгъдысты къуылдымтӕ ӕмӕ уым тынг зынвадат ран уыдысты, уый тыххӕй нын хъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты разамындӕй дӕр. Нӕ сӕм уыд сӕ бон бацӕуын ӕмӕ иуцасдӕр афтӕ. Раст куы зӕгъӕм, махмӕ цы хъӕд хауы, уым уже 10 азы мах нӕ бауагътам арт. Тынг хорз у, тынг хорз у, Валерий. Сопредельные территоритӕ администрациимӕ кӕй хауынц, уым та вӕййы. Ма уым дӕр иумӕйагӕй МЧС-имӕ, мӕнӕ заповедникимӕ бакусӕм, мӕ нӕ бауадзӕм. Валерий, дӕумӕ ма фӕрсын фӕнды. Раджы Уӕрӕсейы хъӕды хӕдзарады сӕргълӕууӕг федералон, зӕгъын, Иван Советников йӕ интервьюйы афтӕ загъта, зӕгъгӕ, ома бӕрнондзинад нӕхимӕ исӕм, ома мах дӕттӕм дзуапп, хъӕды цыдӕриддӕр фыдбылыз цӕуа, зӕгъгӕ, ууыл. Фӕлӕ ма фӕнысан кодта хъӕуты администрацитӕ дӕр, уыдон ома хъуамӕ сӕхи иуварс ма ласой, фӕлӕ уыдон дӕр цыдӕртӕ кусой, цӕмӕй дзы мӕнӕ ныртӕккӕ цы фыдбылызтӕ фенӕм, иуӕй хатт ахӕмтӕ ма цӕуой. Цас бӕрнон сты хъӕуы администрацитӕ та? Администрацитӕ, уыдон дӕр мӕнӕ мыййаг исты куы рауайа, уӕд адӕм атымбыл кӕнынц сӕхи инвентаримӕ. Уымӕй дарддӕр ма хъӕуы алыфарс мӕнӕ хӕххытӕ кӕй фӕзӕгъынц, минполосатӕ, уыдон хъуамӕ скӕной, цӕмӕй арт йе хъӕдӕй ма рбацӕуа хъӕумӕ, йе хъӕуӕй ма цӕуа. Уый дӕр администрацитӕм хауы, нӕ? Ис дзы ахӕм дӕр. Махмӕ цы хауы, уый та махӕн раттын пъланы хуызӕн нын министерство ӕруадзы. Кӕм кӕнын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы, уыдон мах бакусӕм къӕлинармӕ гӕсгӕ, къӕлинары план кълас. Бамбӕрстон. Алан, дӕ хъуыдымӕ базонын фӕнды, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕддӕр зынгсирвӕзтытӕн сӕ фылдӕр аххосаг цы вӕййы? Куыд дӕм кӕсы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр аххосаг вӕййы алхатт дӕр адӕймаджы адӕймаджы адӕмы аххосӕй, уыдоныл адӕмы къухӕй. О, мӕнӕ ӕрӕджы дӕр нӕм цалдӕр цалдӕр бон размӕ дӕр нӕм ахӕм ӕрцыдис Уыналы хъӕуы дӕр чидӕр бандзӕрста цӕхӕрадоны. Мӕ дымгӕ ныртӕккӕ фыццаджы тынг тӕвд у рӕстӕгмӕ, ма дымгӕ дӕр аирвӕзти, мӕ дымгӕ афтӕ аскъӕфы, афтӕ ӕмӕ мӕ нал аирвӕзын, афтӕ фӕд кӕны. Фӕлӕ табу Хуыцауӕн МЧС-ы пожарныйты руаджы Мызуры сӕ диссаджы уыдон Уыдон дӕр ахуыр сты мӕнмӕ гӕсгӕ. Тынг тагъд фӕхуыссын кодта. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ се ппӕтӕн дӕр афтӕ. Хуымӕтӕджы адӕймаджы вӕййы фылдӕр афтӕ. Хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, уымӕн ӕмӕ мах бацӕттӕ кодтам иу чысыл графикӕ, аххосӕгтӕ цы сты, зӕгъгӕ, уыдон. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нын ӕй ныртӕккӕ режиссертӕ равдисой, уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын ӕй. Ӕмӕ сӕм мах дӕр кӕсӕм. Ахӕм фарст, кӕй аххосӕй ӕрцӕуынц, зӕгъгӕ, ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ ӕмӕ дзы, зӕгъӕм, туристон экспедицитӕ 1%-мӕ дӕр нӕ хӕццӕ кӕнынц, процентырдӕгмӕ дӕр нӕ хӕццӕ кӕнынц. Хъӕдгуыстгӕнджытӕ, уыдон 1%-ӕй чысыл фылдӕр, куыстуӕттӕ ӕмӕ паддзахадон организацитӕ 3%-мӕ ввахс, хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ 6%-ӕй фылдӕр, авдмӕ ввахс, арвырттывд дӕр ма дзы 6% ӕмӕ ӕвдӕсӕм хай. Ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм не ппӕт дӕр ӕй уынӕм, стай 2%-ӕй фылдӕр. Раст зӕгъгӕ, арвырттывд уыйас никуы фехъуыстон. Хӕхбӕсты уыди мӕхӕдӕг. Дымгӕ дӕр. Уӕхӕдӕг дӕр федтат ахӕм цау? Диссӕгтӕ. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕ та, зӕгъӕм, хъӕды хӕдзарадӕн мӕнӕ зынгсирвӕзтытӕ бӕрцӕй уӕддӕр цас знаггад хӕссынц ӕндӕр хуызы знаггадимӕ абаргӕйӕ? Ну, расӕй Валерӕ куыд загъта, ӕрдӕбон афтӕ фӕстаг ӕзты, ну, махмӕ дӕр мӕнӕ фондз азы уымӕй дӕр фылдӕр нал уыдис афтӕ стыр зынгсирвӕзты. Уӕдӕ мӕнӕ лесфонд кӕй хонӕм, уыдон дӕр лесхоз зӕххытыл дӕр фылдӕр вӕййынц мӕнӕ хъӕутӕ дӕр ацӕуынц. Ну, администрациты зӕххытӕ чи сты, уырдыгӕй ну, фылдӕр, уымӕн ӕмӕ адӕм уым цы уым тет кӕнынц, кӕм физонджытӕ, кӕм цӕхӕрадӕтты бандзарынц фӕззыгон. Мӕ зынг аирвӕзы цӕхӕрадонӕй ма ацӕуы, мӕ фылдӕр кӕрдӕг басудзы. Кӕрдӕг. Мӕнӕ дӕ бон куыд загътат, ӕхсӕвыгон йедтӕ ферттивынц мӕнӕ артытӕ, афтӕ фӕкӕсынц ма мӕнӕ цыдӕр стыр диссаджы у. Фӕлӕ фылдӕр фӕсудзынц йедтӕ мӕнӕ ӕхсӕвы тедтӕ, ахӕм ну, кустарниктӕ. Алан ма хъуыр кӕна, уыд зӕгъдзысты адӕм. Нӕ, ӕмӕ уый тыххӕй нӕ. Уӕддӕр уыйас диссаг зынгсирвӕзт. Нӕ, нӕ, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ зӕрдӕбон дӕр мӕнӕ цалдӕр азы размӕ иууылдӕр ӕвӕццӕн федтой, телевизор дӕр ӕвдыстой, Австралийы тынг стыр ӕддӕ куы ниппарынц, ӕмӕ дзы цас сырдтӕ басыгъди, сӕ бон цъиутӕ, сырдтӕ, алыдтӕ. Хӕдӕгай махмӕ уый тӕссаг нӕу. Махмӕ ахӕм ӕддӕ нӕма уыдис ӕддӕ, фӕлӕ Махмӕ дӕр кӕйдӕр загъдау бирӕ ӕддӕй, мӕнӕ сырх чиныгмӕ чи бахауди, ахӕм сӕ кӕрдӕджытӕ, сӕ сӕ бон, конечно, басудзын, фӕлӕ Уӕдӕ бӕлӕсты дӕр, фӕлӕ уыдон уыцы бынӕттӕ кусӕг адӕм уже зонынц, мӕ уайтагъддӕр мыййаг исты, зӕгъгӕ, уыдон атӕхынц уырдӕм. Дӕр мын афтӕ райсӕм, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонӕм, йӕ лагеры комырздыгӕй колокольчик, зӕгъгӕ, Ардонский сырх чиныгы фысти, махиттӕмӕ никӕм рӕзы. Мӕ Махиттӕмӕ никӕм рӕзы? Ахмед у. Падуб Колхицкий, уый дӕр лагеры здыгӕй, ӕртис ягодник кӕй хонӕм, уый дӕр нӕм и. Ӕмӕ уыцы бынӕттӕ куыд зӕгъынц, мӕнӕ нӕ пульси фӕдарӕм. Къухайзаг урсырдӕм къаддӕр цӕмӕй адӕм цӕуой, уырдӕм. Ӕмӕ йе махмӕ цы хауд, усим улӕф бынӕттӕ мах алы аз дӕр кӕм 20 сӕвӕрӕм иминӕ, мӕнӕ куыд зӕгъынц, бандонӕй арт кӕм скӕной, стъолӕй, нӕхӕдӕг адӕмӕн, ӕндӕр рӕттӕм цӕмӕй къаддӕр цӕуой. Фал мӕнӕ улӕфын ӕрбацыди мӕ йын уже цӕттӕ бынат, йӕ мангал кӕм сӕвӕра, йӕ куыд зӕгъынц, йӕ дзаумӕттӕ кӕм ӕрӕвӕра. Валерий, фидын сын хъӕуы? Нӕ, уый мӕнӕ ӕррӕстӕ мах алы аз дӕр уыдон кӕнӕм, цӕмӕй адӕм афтиддӕр цӕуой, цӕмӕй зонӕм, кӕм сты адӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ куыд зӕгъынц, фӕс Къуымты ма рабар-бабар кӕнын. Зоны отдыха. Райсом иууылдӕр байдзаг уыдзысты мӕнмӕ гӕсгӕ, Валерий, ацы эфиры фӕстӕ. Зӕгъут-ма, Алан, мӕнӕ ныртӕккӕ иууылдӕр фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, зӕххы къори тӕвддӕр кӕны афӕдзӕй-афӕдзмӕ глобалон температурӕйы, зӕгъын, ома алы аз дӕр лыфты ӕмӕ бӕрзонддӕр кӕны. Куыд уӕм кӕсы, уый исты ахады, зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ цы фыдбылызтӕ цӕуы, ууыл? Зынгсирвӕзтытӕй зӕгъын. Куы нӕ ахады, раст зӕгъын хъӕуы, цӕгӕйдӕр куыд температурӕ уӕлдӕр кӕны алы аз дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цъититӕ тайынц. Хӕхтӕм куы бакӕсай, уӕд ахӕм раздӕр чи не стадис сӕрды, ну, сӕрды, уыдон ныртӕккӕ стайы уже. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, къаддӕр уӕлдӕр цӕуы хӕхтыл. Ну, хӕхтӕм уӕлдӕр цӕуы высота над уровнем моря, уӕлдӕр ед кӕны денджызы ӕмвӕзадӕй. Мӕ уый дӕр куыннӕ ед у. Бынӕй та раздӕр ӕддӕ кӕм уыдис, куыд зӕгъон, Цъыфбынӕттӕ кӕм уыди? Уымыты ныртӕккӕ нӕ хуситты сты уже. Зынгсирвӕзын тӕссаг тӕссаг зынг сыл куы схӕца, уымӕй нӕ. Валерий, афтӕ зӕгъыс, адӕмӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, зӕгъгӕ, чи йӕ цӕхӕрадон ӕндзары, чи ӕндӕр цавӕрдӕр бырӕттыл арт бафтауы. Ис, цӕмӕй сӕ бафхӕра закъон ахӕм хъуыддӕгтӕ? Ис закъон. Фӕтӕрсын сӕ кӕнӕм уӕдӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ арт чи бауадза, йӕ бынатӕй дарддӕр, зӕгъгӕ, уымӕй административный ущерб фылдӕр 5 минӕй фылдӕр куы уа, та уже уголовный. Ну, ущерб куы банымайой, уӕд уголовон ӕгъдауӕй. Ме чи сбӕрӕг кӕндзӕн, зӕгъӕм, куы нӕ басӕтта хӕдзары хицау, ӕз нӕ уыдтӕн, уымӕ дӕр кӕцӕй. Ну, уый дӕр тынг зын у, куыд зӕгъын, цӕмӕй байд кӕнай, зӕгъгӕ, видеофиксаци, о, видеофиксаци хъӕуы. Йе, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, свидетельтӕ дзы хъуамӕ чи зӕгъа, о, ай уыди. Малкӕй цӕхӕрадоны цур та нӕ сӕвӕрдзынӕ хъахъхъӕнӕг, нӕ? Уӕвгӕ, уӕ хӕдзарадӕн ӕз федералон ӕгъдауӕй зӕгъын, ахӕм гӕнӕнтӕ и, зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ иууылдӕр ӕрхъуыдыгонд зонды кой кӕнынц, искусственный интеллект кӕй хонынц уырыссагау, уый, кӕнӕ та космосӕй кӕсынц. Ис уыцы гӕнӕнтӕй махӕн дӕр? Махмӕ ис РДС, круглосуточно кусы мӕ кӕсы космосӕй. Миййаг искӕм зынг фӕзынди, зӕгъгӕ, уӕд ӕй сразу ацахсы. Мӕ диспетчерский службӕ уже йӕ куыст кӕнын райдайы. Кӕм командӕ ӕмбырд кӕнынц, кӕм МЧС бафтауынц, мӕ иумӕйагӕй атӕхӕм мӕ уыцы ачаг сразу дӕр ахӕссын кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ тынг нӕ ӕххуыс кӕны ацы, куыд фӕзӕгъынц, компьютерный техникӕ, бӕрӕг алцыдӕр бӕрӕг кӕнын со спутникы. Зӕгъӕм, вадат ран, Хуыцау бахизӕд, зынгсирвӕзт, нӕй йӕм бацӕуӕн. Уӕ бон у авиацимӕ, зӕгъӕм, фӕсидын? Ис ахӕм гӕнӕнтӕ? О, ис ахӕм гӕнӕн. Кӕддӕр нын уыди ахӕм хабар. Мӕ райдта судзын, мӕ йӕм бацӕуӕн нӕ уыди. Ну, кӕд фӕзӕгъынц, ирон лӕг фыццаг Хуыцаумӕ скувы, фӕстӕ та охай, зӕгъгӕ, бахӕс кӕнын фӕстӕ гӕнӕн нӕ уыди, мӕ уыди Ростовы стахти вертолет. Ахӕм хабар дӕр. Уымӕй хӕстӕгдӕр нӕм ницы. Ну, куыд вӕзынц, запрос уырдӕм акӕнынц. Бамбӕрстон. Алан, зӕгъ-ма, чысыл раздӕр йӕ кой скодтам, мӕнӕ цӕмӕй арт ма хӕццӕ кӕна дарддӕр, уый тыххӕй йӕ ныхмӕ ӕндӕр рӕттӕ судзын райдайынц, зӕгъгӕ, цӕмӕй ма гӕпп кӕна. Фӕлӕ абон мӕхи куы цӕттӕ кодтон ацы равдыстмӕ, уӕд иу ран кӕмдӕр интернеты ахӕм хъуыды акастӕн, ирвӕзынгӕнджытӕй сӕхицӕй сӕхӕдӕг дӕр, дам, кӕсгӕ дӕр нал фӕкӕнынц, куыд бандзӕрстой ӕмӕ цы бандзӕрстой, уымӕ. Уымӕ гӕсгӕ иуӕй-иу хатт уыцы мадзал йӕхӕдӕг свӕййы зынгсирвӕзты аххос. Махмӕ уыди ахӕм цаутӕ? Не, махмӕ ахӕм цаутӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ мах дӕр ахӕм уыцы методикӕ куыд ис хонӕм, мах дӕр уымӕй фӕпайда кӕнӕм. Уырыссагау ӕй отжиг, зӕгъгӕ, фӕхонынц. Встречный давай. Алы аз дӕр махмӕ вӕййы, ерӕй мах вӕййы фӕкӕнӕм отжиг. Ну, отжиг фӕкӕнӕм мах в основном уыцы бынӕттӕ тӕссаг кӕм у судзынмӕ. Ерӕй куы райсӕм, уӕд ацы аз уызни дӕлӕ Бехъанырздӕгӕй кӕм и, фидар уӕлиау кӕрдӕг кӕм и, ой. Басудзӕм, нӕ экипажтӕ боецтӕ кӕй хонӕм, уыдон вӕййынц, цалынмӕ иу йеддӕр ма куы вӕййы искра, зӕгъгӕ, уӕдмӕ фӕлӕууынц, ныххӕссын ӕй кӕнӕм. Ну, как, куыд фӕзӕгъынц, прежде чем запалить, опахивание происходит вокруг, цӕмӕй ма лидза, дарддӕр ма лидза. Иу рӕстӕг мӕхӕдӕг ахӕм ран поездӕй ма цӕуын хъуыди, ӕмӕ мӕнӕ уыцы зынг зынгты хсӕн фӕцӕйцыди поезд ӕмӕ ныртӕккӕ ам исты номдзыд режиссер куы уаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн диссаджы киноныв сисид Ирыстоны кӕмдӕр поезд ахӕм ран фӕцӕуы, зӕгъгӕ. Фӕстӕмӕ та мӕ раздӕхын фӕнды Иван Советниковмӕ, уымӕн ма афтӕ зӕгъы, ацы аз, дам, хъӕды хӕдзарадӕн хъахъхъӕнӕн мадзӕлттӕн радих кодтой дыууын миллиард сомы зынгсирвӕзтытӕй бахъахъхъӕнынӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ цас ахадгӕ сты, цӕмӕй уыцы куыст бӕрнондӕрӕй ӕмӕ ахадгӕдӕрӕй цӕуа, хъомысджындӕрӕй? Хца гыццыл дӕр нӕ вӕййы, нӕ? Куы нӕ уаид, куы нӕ радтой, уӕд техникӕ дӕр нӕ балхӕндзӕн ӕмӕ цӕмӕй техникӕ куы уа алы мадзӕлттӕ, уӕд ӕнцондӕр у кусын дӕр. Кӕм вӕййы, даже мӕнӕ топливо дӕр уый дӕр вӕййы, иуӕй-иу хӕттыты ахӕм замантӕ дӕр вӕййы мӕнӕй, йӕ сыгъдимӕ сӕм нӕ цӕуа, уый дӕр нӕй. Ну, фӕлӕ куы уа хорз уыд, уӕд та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусын дӕр ӕнцондӕр у. Ома интернет? Стӕй специальный хъӕуы техникӕ дӕр. Ермахмӕ дӕр мӕнӕ куысты ис, ну, махӕн къаддӕр ӕд у, куыд зӕгъын, на территории дӕр ма афтӕ хуыйны малый лесопатрульный комплекс. Гыццыл уадзик машине уадз, уый базел пожарный, ма дзы ис алы это, это хуызӕн куыд зӕгъон. Мӕнӕ каршер куыд вӕййы, афтӕ бамбарын кӕнон. Уый хуызӕн афтӕ под давлением это кӕны. Мӕ уый тынг хорз дзаума у. Мӕ ахӕм машинӕтӕ фылдӕр куы уаид, махмӕ дӕр уыд. Кӕй хъӕуы хуыздӕр уаид. Алан, куы уаид, уый ахӕм дзӕбӕх ныхас у, фӕлӕ кӕд уыдзӕн, уый... Не, мӕ уый тыххӕй, мӕ уый тыххӕй зӕгъын. Мӕн Алани лесӕй куы зӕгъӕм, мах комплектаци махмӕ хорз и. Дыууӕ дынджыр машинӕйы нӕм и на базе крас пожарныйтӕ. Да, ахӕм точно. Малый патрульный комплекстӕ дӕр нӕм и. Дыууӕмӕ цыппар единицӕйы сты. Афтиддӕр мӕнӕ арты ныхмӕ чи сты, уыдон. Уыдон сты малый патрульный комплекс, куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ нӕм и. Уыдон сты цӕттӕ, алы бон дӕр ӕртӕ-цыппар машинӕйы вӕййынц маршрутыл. Охай, миййаг кӕд искӕм сыгъди, зӕгъгӕ, уӕд ӕй сразу ахуыссын кӕндзынц. Экипаж вӕййы ӕхсӕз адӕймагы мидӕгӕй, цӕттӕйӕ. Ма алчидӕр йӕхи маршрутыл рацбац кӕны. Цӕттӕ та вӕййынц ӕхсӕвӕй-бонӕй, куыд ӕмбарын афтӕ? Ну, Ермахмӕ цы хауы, цы барты хауы, ӕхсӕвыгон мах адӕм хъуамӕ нӕ кусӕм по адӕмӕн дӕр. Безопасности. Уый тыххӕй мӕ хохы уыцы къӕйдур куы райдайы тӕвд кӕнын, уый топпӕй уӕлдай къӕрц нӕ кӕны. Уымӕ гӕсгӕ. Валерий, зӕгъ-ма, искуы Ирыстоны иунӕг зынгсирвӕзт дӕр нал ӕрцӕудзӕн, зӕгъгӕ, ахӕм рӕстӕг ралӕудзӕн? Хуыцауӕй зынгӕ. Ӕрмӕст Хуыцауӕй ӕви? Адӕмӕй. Адӕм куы хъусой Хуыцаумӕ, уӕддӕр. Мӕ дӕм куыд кӕсы, адӕм ныртӕккӕ уыцы хъуыддагӕй зондджындӕр кӕнынц ӕви уӕлдай сын нӕу? Мӕнмӕ гӕсгӕ, раздӕр адӕм зондджындӕр уыдысты. Ӕмӕ фыдӕбон фылдӕр кодтой. Зыдтой сӕхи хӕссын кӕнын хъӕудзӕн. Мӕнӕ иу зиу куыд ракодтой, оххай, зӕгъгӕ, фӕдис. Ныр адӕммӕ дӕр зын у радзурӕн. Мӕнӕ йӕ хорзмӕ хорз волонтертӕ фӕзынди, уыдон архайынц, уыдон дӕр ӕххуыс кӕнынц мӕнӕ еды тыххӕй, зӕгъгӕ, агитаци адӕмӕн ӕмбарын кӕнынц уыцы бутылкӕ. Ӕмбаргӕ сӕ кӕнӕнт, Валерий. Йӕ сӕйраг хъуыддаг уый у. Алан, ныртӕккӕ уӕхӕдӕг загътат, зӕгъгӕ, цалдӕр азы цух стӕм уыцы хъуыддӕгтӕй, зӕгъгӕ, ницуал фыдбылыз ныл ӕрцыд ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ уӕд. Фӕлӕ иуӕй-иу ран хъӕд кӕм скуынӕг вӕййы, уым ног бӕлӕстӕ куы фӕзынид, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид. Уыцы куыст уӕвгӕ цӕуы, цӕмӕй мӕнӕ хъӕд кӕм фӕгӕмӕхтӕ и, йе йӕ калгӕ кӕм акодтой, йе ӕндӕр цыдӕртӕ, уым ног зайӕгойтӕ, ног талатӕ цӕмӕй фӕзына. Сӕрмагондӕй мах куыстуаты заповедник чи уым нӕй ног, ног цыдӕртӕ садзын дӕр, уый йӕхи гъдауӕй хъуамӕ уа. Куы басудза, уӕддӕр йӕхи гъдауӕй хъуамӕ восстановить. Фӕлӕ мӕнӕ Валера кӕм кусы, уыдон та сӕ сӕйраг куыст у восстановление. Сӕ иу афтӕ. Иу хабар кӕй кусӕм, уый та у лесовосстановление. Ӕрӕдмӕ гӕсгӕ гӕмӕх кӕм у, нӕ хъӕд, уым мӕнӕ уырыссагау зӕгъӕм, прогалинытӕ чи сты, уыдон сты реестры. Малы аз дӕр уыцы бынаты мах ныссадзӕм бӕлӕсты. Йӕ рацард. Ныртӕккӕ дӕр цӕуынӕм, уый архивон кадртӕ сты махӕн, куыд садзынц бӕлӕстӕ кӕмдӕрты, уый. Алы аз дӕр вӕййы ахӕм акцитӕ. Бахатыр кӕ, Валерий, дӕ ныхӕстӕн. Алы аз дӕр зӕгъинаг уыдтӕ? Уыцы бӕлӕстӕ дӕр мӕнӕй цӕуынц. Дуб красный. Цавӕртӕ сты? Дуб красный. Ага, тулдз бӕлӕстӕ. Тулдз бӕлӕстӕ. Кӕцы ран уыди ацы куыстытӕ кӕм уыдысты? Ай Уӕллагирский район. Дзы адӕмон фронты минӕвӕрттӕ дӕр сты. Валерий ма сӕ уый фӕстӕ исчи сбӕрӕг кӕны, куыд фӕхӕцыдысты сӕхиуыл? Куы сӕ ныссадзӕм, фондз азы сӕм зилын, зилгӕ кӕнӕм мах. Базылдыстӕм сӕм, уже куы сдынджыр вӕййынц, уӕд та сӕм уырыссагау зӕгъгӕ переводч кӕнынц лесом покрытую площадь. Ӕз цӕмӕ зӕгъын, уымӕн мӕ Валерий Алан не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, нӕ зӕгъӕм, ортӕ-иу проспекты уардитӕ куы ныссагътой, уӕд сӕ-иу ӕхсӕвыгӕтты чидӕртӕ. Ӕрбасатар кодтой. Ӕмӕ зӕгъын, ахӕм дзӕбӕх бӕлӕстӕ куы ныссадзат, Валерий, уӕд зӕгъын, уыдонӕн дӕр сӕ хъысмӕт афтӕ куы рауайа проспекты уардиты хуызӕн. Давӕг сӕ нӕ вӕййы, нӕ? Ну, хъӕдгӕстӕ сӕм кӕсынц лӕмбынӕг. Что хъӕды бӕлас уӕддӕр афтӕ куыд вӕййынц хӕдзармӕ нӕ хӕссынц. Бирӕтӕ, что дард вӕййынц хӕссынмӕ дӕр. Кӕд сӕ уый бауромит, уӕд нӕ рӕстӕг фӕвӕййы, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕнды уӕ дыууӕйы дӕр бафӕрсын. Бӕрӕг нӕу, ардыгӕй ма уӕ ног азмӕ ацы студийы фендзынӕн ӕви нӕ, ӕмӕ уый тыххӕй. Хихджын бӕлӕстӕ ног аз куы ӕрбацӕйхӕццӕ кӕнут хихджын бӕлӕсты ма адӕм лӕмбынӕгдӕр райдайынц кӕсын, кӕцӕй дзы гӕнӕн фӕуа, уымӕй йӕ хӕдзары хай бакӕна, зӕгъгӕ. Уыцы куыст нывыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ давӕг ӕмӕ калӕг куыд Уый куыннӕ уӕдӕ фӕкӕна, уый ног аз размӕ уже куы вӕййы фӕтынгдӕр вӕййы уыцы куыст. Уӕд нӕм вӕййы усилие, ну куыд зӕгъон, усиленный режим несения службы афтӕ фӕтыхджындӕр кӕнӕм нӕ фӕфылдӕр кӕнӕм нарядтӕ дӕр, фылдӕр фӕкӕнынц патрулировать хӕхбӕсты, нӕзытӕ кӕм зайы, ахӕм рӕтты. Афтӕ фӕхъахъхъӕнынц иумӕйагӕй милицӕйы кусджытимӕ дӕр, афтӕ алы службӕтӕ. Уый хорз ӕмӕ загътай, Алан. Уымӕн хъуамӕ истӕмӕйты тӕрсой, йӕ зӕрды фыдракӕнд ракӕнын кӕмӕн и, ахӕм адӕм. Бузныг уын, абон кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Режиссертӕ афтӕ зонцо рӕстӕг фӕци, зӕгъгӕ, фӕлӕ абадут ӕмӕ ма мах гыццыл нӕ программӕйы куыст дарддӕр акӕнӕм. Ныр та ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Паддзахадон корпораци Ростех бакуыста тӕккӕ нырыккондӕр протесттӕ уадзыныл, сӕрмагонд хӕстон операцийы чи архайы, уыдонӕн. Уыцы хъуыддагӕй уал ныронг пайда кодтой нӕ бӕстӕйы егъаудӕр горӕтты. Ныр Ростех йӕ фӕлтӕрддзинад хъуамӕ апарахат кӕна ӕгас Уӕрӕсейыл. Протесттӕ сты биоэлектрон, адӕймагӕн сӕ йӕ бон пайда кӕнын у суанг спорты архайгӕйӕ дӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та протесттӕ уадзыны куыст хауы иумӕйаг реабилитацион системӕмӕ. Ахӕссӕн ма йӕм ис дохтырты, стӕй социалон ӕмӕ психологон ӕххуыс дӕр. Бӕлвырддӕр зӕгъын хъӕуы, протесттӕн сӕхи тыххӕй сты рогдӕр ӕмӕ фидардӕр иннӕтимӕ баргӕйӕ. Кӕнынц сӕ афтӕ, цӕмӕй адӕймагӕн уой ӕнцон архайд, зӕгъӕм, дух куы кӕна, уӕд, кӕнӕ та гӕппытӕ. Кӕцыдӕртӕ дзы афтӕ хорз конд сты, ӕмӕ сӕ спайда кӕнӕн ис къахкъӕлӕттимӕ, сноуборды, виндсерфинджы, суанг ма уӕззау атлетикӕйы дӕр. Уӕвгӕ та 2000 Дыууын дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ Ростех рауагъта 6000 протезы. 30% дзы сты биоэлектронтӕ, кусынц микропроцессорты фӕрцы. Спортӕн чи бӕззы, уыцы протезтӕ та сын баисты цалдӕр сӕдӕйы. Протезтӕ кӕй хъӕуы, сӕрмагонд хӕстон операцийы ахӕм архайджытӕ ис нӕ республикӕйы дӕр. Цӕмӕй сын баххуыс кӕной, цӕмӕй дзы иу дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ ма баззайа, уый тыххӕй сын нӕ республикӕйы сараздзысты бӕлвырд номхыгъд. Ахӕм уынаффӕ рахаста Цӕгат Ирыстоны разамынд. Республикӕйы уый тыххӕй хъуамӕ байгом кӕной сӕрмагонд кусӕнуат, ӕххуыс райсӕн дзы уыдзӕн куыд полисы руаджы, афтӕ федералон квотӕйы хардзӕй дӕр. Ӕмӕ та, зӕгъӕм уый дӕр, хӕстон операцийы ахӕм архайджытӕ 2002 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ фесты ӕппынкъаддӕр ӕртӕ хатты фылдӕр. Куыд ӕмӕ цас цӕудзӕн ацы куыст, кӕмӕн цавӕр ӕххуыс кӕндзысты? Кӕцы уавӕры нӕ уыдзӕн ахӕм ӕххуыс ракӕнӕн? Ацы мӕндӕр фӕрстытӕ нӕ зӕрды раттын уыд фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй регионалон хайады минӕвӕрттӕн, фӕлӕ васт сӕ хъуыдытӕ фӕивтой ӕмӕ нӕм нал фӕзындысты. Цӕй, ирон ӕмбисонд афтӕ зӕгъы, адӕймаг фӕндтӕгӕнӕг Хуыцауы аразӕг, йӕ хъуыды куыд уӕлмонц ӕмӕ бӕрзонд у, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнӕм, фӕлӕ йӕ ахӕссӕн ис ацы уавӕрмӕ дӕр. Гӕнӕн ис ӕмӕ фондмӕ хорз хъуыдытӕ уыд, фӕлӕ сӕ практикон ӕгъдауӕй дӕр хъуамӕ исчи сӕххӕст кӕна. Ома, фонд фӕндтӕгӕнӕг у, аразджытӕ та ӕндӕртӕ сты. Чи, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ. Бабӕрӕг кодта, протесттӕ кӕм уадзынц, уыцы куыстуат. Цы федта ӕмӕ цы базыдта, уый уын хӕссӕм уӕ размӕ. Уый фӕстӕ рекламӕ ӕмӕ та уӕм ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ацы студийы. Пациенттӕн ахӕм гӕрзтӕ саразыны размӕ сӕм фыццаджыдӕр хъӕуы лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын. Дохтыр хъуамӕ раиртаса адӕймаджы ӕнӕниздзинад. Ӕркасты фӕстӕ снысан кӕны дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ. Сисынц сӕрмагонд хуызӕг ӕмӕ йӕ гипсӕй сцӕттӕ кӕнынц. Раньше ты стельки носил? Ноги приподними чуть-чуть. Ставь сюда на стекло. Сейчас носишь. Протезтӕ вӕййынц цалдӕр хуызы: найынӕн, ӕппыныдзух дарынӕн ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кусынц чысыл процессорты фӕрцы. Се сцӕттӕ кӕныны къӕпхӕнтӕ ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Къух кӕнӕ къахы хуызмӕ гӕсгӕ саразынц рӕстӕгмӕ гильзӕ. Уый куы фӕрӕстмӕ вӕййы, уӕд скӕнынц ӕппыныдзух дарынӕн протез. Здесь вот, например, это... Ай, зӕгъӕм, у уӕраджы ӕрхӕг, рауагъта йӕ немыцаг фирмӕ. Ам та уынӕм уӕраджы хуымӕтӕгдӕр ӕрхӕг, цӕмӕй пациент макуы фӕкӕла. Протезтӕй ӕмӕ ортопедон гӕрзтӕй уӕлдай ма ам цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд ӕмӕ профилактикон къахыдарӕс сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕртӕн. Астӕухъӕдӕн та реклинатортӕ кӕй хонынц, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма куыстуаты кӕнынц социалон ӕххуыс сылгоймӕгтӕн, уадзынц сын ӕнӕниздзинадӕн хъӕугӕ гӕрзтӕ. Наш центр обращаются по... Нӕ центрмӕ ӕрбацӕуынц хирургон ӕгъдауӕй йӕ риу кӕмӕн систой, ахӕм сылгоймӕгтӕ. Уыдонмӕ сӕрмагондӕй фӕкӕсын хъӕуы, суанг психикон ӕгъдауӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ семӕ бӕстон ӕмӕ лӕмбынӕг кусӕм. Алы пациентмӕ дӕр дзы ис индивидуалон цӕстӕнгас. Куыстуаты технологон процесс дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Ифтонггӕрзтӕ сты Уӕрӕсейы ӕмӕ Германийы уагъд. Дохтыртӕ ӕмӕ специалисттӕ ӕппынӕдзух сӕ зонындзинӕдтӕ кӕнынц хуыздӕр. Ацӕуынц алыхуызон ахуыртӕм. Ӕнгом баст сты ӕппӕт дунейы алы бӕстӕты раззагдӕр куыстуӕттимӕ. В этом кабинете происходит... Ацы кабинеты ӕркӕсӕм, пациентӕн йӕ протез йӕ аккаг у ӕви нӕ, уымӕ. Ахуыр сӕ кӕнӕм протезтыл цӕуын. Исты аипп дзы куы ссарӕм, уӕд ӕй иуварс кӕндзӕн техник-протезист. Бакӕндзӕн ма дзы уӕлӕмхасӕн куыстытӕ, цӕмӕй дзы иунӕг дӕр цауд ма рауайа. Ӕрвылаз Мӕскуыйы протезон-ортопедон куыстуаты Дзӕуджыхъӕуы филиалы лӕггад кӕнынц 100 пациентӕй фылдӕрӕн. Ӕххуысы фӕдыл ардӕм йӕ бон ӕрбацӕуын у алкӕмӕн дӕр. Цӕрджыты кӕцыдӕр хайӕн дзы ис льготӕтӕ. Социалон фонды гӕххӕтмӕ гӕсгӕ инвалидтӕн лӕггад кӕнынц лӕварӕй. Уымӕй уӕлдай амынддзинӕдтӕ дӕттынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн дӕр. Куыстуат фонд Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджыты регионалон хайадимӕ бафыста ӕмгуыстады бадзырд. Оформление документации. Ӕххуыс сын кӕнӕм, бацӕттӕ сын кӕнӕм ӕппӕт гӕххӕттытӕ дӕр протесттӕ саразынӕн, кӕнӕ та сӕхи гӕрзтыл бакусынӕн. Фӕстаг рӕстӕг нӕм арӕх ӕрбацӕуынц хи протесттимӕ, фӕхъӕуы дзы, зӕгъӕм, цыдӕртӕ сраст кӕнын, мах сын баххуыс кӕнӕм. Хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ цӕрджытӕн техникон мадзӕлттӕ арӕх свӕййынц царды уагмӕ раздӕхыны гӕнӕн. Специалисттӕ уый хорз ӕмбарынц, ууыл ӕнцайгӕ аразынц сӕ куыст, цӕмӕй адӕмы уавӕр кӕна рогдӕр. Ӕлборты Алисӕ, Туаты Валерия сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Америкаг актер Стивен Сигал уыдзӕн аивадон фестиваль «Сандер Фесты» сӕрмагонд уазӕг. Мадзал сараздзысты Мӕскуыйы ацы азы 30 августы. Актер йӕхӕдӕг дӕр сӕрӕн у музыкӕмӕ ӕмӕ йын фадат куы вӕййы сфӕлдыстадон мадзал фенынӕн, уӕд дзы ӕнӕмӕнг спайда кӕны. Мӕскуыйы чи цӕудзӕн, уыцы фестивалы адӕм фехъусдзысты ахӕм зындгонд къордты куыд Rolling Stones, Pink Floyd, Beatles, Scorpions, Rainbow ӕмӕ бирӕ ӕндӕрты уацмыстӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, акӕндзысты сӕ ӕндӕр артисттӕ. Иудзырдӕй, нырыккон музыкӕ хъуысдзӕн йӕ алы хуызы дӕр – джаз, рок, фьюжн, арт-рок ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фестиваль саразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм нырӕй фӕстӕмӕ нырӕй фылдӕр архайджытӕ никуыма уыд. Ӕдӕппӕтӕй сӕм балӕвӕрдтой 336 курдиаты. Уыдзӕн дзы жюри дӕр, фылдӕр хъӕлӕстӕ чи райса, уымӕн цӕттӕ кӕнынц бӕлвырд хӕрзиуӕг. Хицӕнӕй йын уыдзӕн адӕмон хӕдзарады сгуыхтыты равдыстадон театртӕй иуы хи концерт раттыны бар. Стӕй афтӕ мачи банхъӕлӕт ӕмӕ дзы фӕсарӕйнаг уазджытӕй хъауджыдӕр ничи уыдзӕн. Уыдзӕн. Суанг советон дуджы минӕвӕртты дӕр ма уым. Ӕппӕты фыццаг Цӕдисы цӕрджытӕн рок-музыкӕ чи базонын кодта, уыдон Сокол, Скифы, Атланты, Славяне, Тролли, Оловянные солдатики ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бӕрӕг нӕй, искӕд бон нӕ иннӕ уазӕджы ныхӕстыл фыст уацмыстӕ дӕр ахӕм егъау фестивалы куы азӕлой, уымӕй. Ныртӕккӕ уал сӕ азарынц нӕхи республикӕйы артисттӕ. Азарынц зӕрдиагӕй, ӕнкъарӕнтимӕ. Уымӕн ӕмӕ ныхӕстӕ сӕхӕдӕг дӕр вӕййынц ӕнкъарӕнджын. Гасойты Аннӕйы ном Ирыстоны сфӕлдыстадон царды нӕй зӕгъӕн ӕмӕ тынг рагӕй бӕрӕг дары. Фӕлӕ йӕ фыццаг рӕнхъытӕ ӕваст ивылд донау куы рагуылф кодтой, уӕд ӕй ӕнӕбафиппайгӕ нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ фидар уидӕгтӕй баст уыдысты фыдыуӕзӕгимӕ. Ӕмӕ уыцы миниуӕг Аннӕ ныр дӕр хӕссы йе сфӕлдыстады. Ӕрӕджы йын Дзӕуджыхъӕуы уыд радон сфӕлдыстадон изӕр. Бирӕ хорз ныхӕстӕ дзы фехъуыста, фӕлӕ йӕхиуыл фервӕссыны хъуыды хӕстӕгдӕр никуы рбауагъта йӕхимӕ. Ӕмӕ уый дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Сфӕлдыстадыл, цардыл, хӕлӕрттыл ӕмӕ дугыл дзурӕм уӕдӕ нӕ уазӕг поэтессӕ Гасойты Аннӕимӕ. Гас нӕм цу. Дӕ хорзӕхӕй, Аннӕ, зӕгъ-ма, ӕппыныдзух дӕхицӕй афтӕ зӕгъыс, ӕз фыссӕг нӕ дӕн, поэт нӕ дӕн, ӕмӕ дӕ комкоммӕ фӕрсын, уӕдӕ чи дӕ? Ӕз хуымӕтӕг адӕймаг дӕн. Фыссӕг уӕвынӕн, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цыдӕр дзинӕдтӕ хъӕуы, ӕскъуыхдзинӕдтӕ, фӕлӕ зыдоммӕ нӕ хауын. Райгуырдтӕн хӕхбӕсты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕххон ӕлдӕфӕй куыд фӕзӕгъынц, афтӕ гыццыл хайджын фӕдӕн. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ бон куыд у, афтӕ мӕ цӕстӕй цы фенын, мӕ уд цы банкъары, уыдон сӕхӕдӕг раивылынц. Фӕлӕ фыссӕг та, ӕвӕццӕгӕн, уый фӕфыссы бӕлвырд, бӕстон, стӕй ахуыргонддзинады бындурыл. Бындурыл, хо, уым бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ, ямтӕ, хӕрейтӕ ӕмӕ зыдонимӕ куыддӕр лымӕн нӕ дӕн. Лымӕн нӕ дӕн. Нӕ мадӕн, стӕй ӕвӕццӕгӕн нӕ уыдзынӕн. Уый тыххӕй мӕ ӕрдз, ӕрдз йӕхӕдӕг цы радта, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, зӕрдӕ йӕхӕдӕг дзуры. Йӕхӕдӕг. Анна, зӕгъ-ма, куы цӕттӕ кодтон, уӕд бакастӕн Валерий Брюсовы хъуыды. Мӕ афтӕ зӕгъы, фыссынӕн чи нӕ райгуырд, уый фыссын дӕр никуы райдайдзӕн. Цӕмӕн афтӕ рӕгмӕ бамбӕрста Гасойты Анна, цӕмӕн райгуырд уый? Ӕмбаргӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раджы бакодтон. Мӕнӕ ма скъолайы бонтӕ куы уыди, уӕддӕр-иу цыдӕртӕ сусӕгӕй афыстон. Фӕлӕ куыддӕр адӕймаг удыхъӕд дӕр алыхуызон у. Нӕ, мӕнӕн мӕ удыхъӕд у мӕ азтӕм гӕсгӕ дӕн ӕнӕуӕндаг ердӕр мӕнӕ, ӕмӕ никуы уӕндыдтӕн ӕргом сӕрӕргом кӕнын, зӕгъын. Фӕлӕ цард цӕуы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау дын цы сныв кӕнат, нӕ, ӕмӕ дын цы радта, алы удӕн дӕр ис цыдӕр бӕрнондзинад ацы зӕххыл цӕугӕйӕ, нӕ? Ӕмӕ йӕ адӕймаг куы нӕ бамбары, уӕд фӕдзӕгъӕл вӕййы, ӕмӕ йӕ цард фӕндаг дӕр ныссуйтӕ вӕййы. Ӕз уый мӕхи удыл банкъардтон. Афтӕ мӕ цард куыддӕр ацыди, зӕгъӕн, куыд нӕ, афтӕ уӕззау. Уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, цы мын бафӕдзӕхста дунесфӕлдисӕг гуыргӕ-гуырын, уый нӕ райдыдтон афойнадыл. Ӕмӕ Дӕхимӕ уый тыххӕй азым хӕссыс? Хӕссын. Дӕхимӕ? Хӕссын уый тыххӕй мӕ гыццыл къӕйных дӕр уа. Адӕймаг къӕйных нӕ афӕлӕ уӕндон дӕр хъуамӕ уа адӕймаг, ныфсджындӕр у. Хъуамӕ дӕм куы йӕ хатай, дӕ уд цӕмӕ тынгдӕр йӕхи ивазы, стӕй дӕ зӕрдӕ цӕуыл дзуры, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы уыцы хабар кӕнын. Ӕмӕ нӕй йын йӕ хурхыл хӕцӕн уыцы Нӕй йын, никуыдӕй йын и, никуыдӕй йын и. Уӕд адӕймаг намонд у. Йер мӕнӕ куы ӕргом куы райдыдтон мӕ хъуыдытӕ хӕссын адӕмы размӕ, уӕдӕй абонмӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ дӕн тынг амондджын. Иу ахӕм гыццыл цау зӕгъдзынӕн. Иу сыхаг нын и, ӕмӕ ну, куыддӕр йӕ цард зын уавӕры цыди, йӕ цардыуаг. Ӕмӕ мын иу бон кӕддӕр фембӕлдысты ӕмӕ мын афтӕ уыд, дам мын цы ххуыс бакодтай. Мӕ куыддӕр фӕедтӕн, зӕгъын, куы никуы йын ницы фӕдӕн, уӕд дын цы баххуыс кодтон. Ӕмӕ, дам, дын дӕ чиныгӕй иу ӕмдзӕвгӕ бакастӕн, уырыссаг ӕмдзӕвгӕмӕ, дам, уым афтӕ фысти: В одиночестве даже кукушка не считает года никому. Ӕмӕ, дам, уӕд фӕбадтӕн ӕмӕ фӕхъуыды кодтон, ай сырдтӕ дӕр мӕ мӕргътӕ дӕр иунӕгӕй куы нӕ фӕразынц, уӕд ӕз мӕ цард куы сызмӕнтон, уӕд куыд ацӕудзӕни. Ӕмӕ абон дӕр тынг рӕсугъдӕй сӕ бинонтӕ цӕрынц, хӕрӕфырттӕ дӕр не алцыдӕр ӕмӕ Дӕ иу рӕнхъӕй, нӕ? Хо, ӕмӕ йӕ уый у амонды хос. Адӕймаг кӕмӕндӕр куы баххуыс кӕна йӕ дзыхы ныхасӕй, нӕ, алчидӕр кӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ ххуыс кӕны. Чи армӕй ӕххуыс кӕны, чи зондӕй куыддӕр, фӕлӕ уыцы рӕнхъ чи у, йӕ уый бинонты ныууагъта ӕмӕ абон дӕр цӕрынц, нӕ ныппырх сты. Анна, зӕгъ-ма, иу хатт ахӕм ныхас фехъуыстон, зӕгъгӕ, иу поэт афтӕ загъта, уый тыххӕй, дам, райдыдтон фыссын, цӕмӕй, дам, мӕхи хуыздӕр бамбарон. Разы дӕ уыимӕ? Разы дӕн, дӕн, тынг, тынг разы дӕн. Уый тыххӕй мӕ кӕс-ма, ӕз ер мӕхимӕ уыйбӕрц цыдӕр ӕндӕр миниуджытӕ байгом кодтон, кӕцытӕ раздӕр уыдысты мӕм, фӕлӕ сӕ мӕ бон хъуыды дӕр сӕ нӕ кодтон, уый тыххӕй мӕ не вдӕлди уыдонмӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ та Бынтон ӕндӕрхуызон мӕхи уынын мӕхӕдӕг. Уӕдӕ ма дын ӕндӕр ныхас дӕр зӕгъдзынӕн. Уый дӕр фыссӕг загъта, поэт загъта. Фыссын, дам, уый тыххӕй, цӕмӕй мемӕ разы чи нӕу, уыимӕ ма загъд кӕнон комкоммӕ лӕгӕй-лӕгмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъуыдытӕ гӕххӕттыл ракалы ӕмӕ Уый дӕр раст у. Уый дӕр Кӕй фӕфыссыс, уыдон бӕлвырд искӕмӕн ахӕм знӕт ныхас рауайӕд, фӕлӕ йӕ ныхыл цӕмӕй сымбӕлой, уый дӕ фӕфӕнды? Мӕнӕ ахӕм хъуыды дӕр мӕм вӕййы. Мӕнӕ ӕртӕккӕ царды уаг куыд цӕуы, уымӕй бирӕ цыдӕртӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы абоны цардӕй. Ӕз схъомыл дӕн мӕнӕ цӕдисы, ӕмӕ уӕд царды уаг куыд уыди, уый мӕнӕй нӕ рох кӕны мӕ абоны куыд цӕрӕм, куыд у абон нӕ фӕлтӕр, нӕ кӕстӕртӕ куыд цӕрынц, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, стӕй адӕмы уды нал баззади сыгъдӕгдзинад ӕмӕ уарзондзинад. Ӕндӕр фӕндагыл ацыдыстӕм, хъыгагӕн, уый тынг ӕвзӕр у ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ арӕх ӕргом фӕфыссын цардыуагыл, тынг ӕргом. Ну, чи зоны, хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны бынтон афтӕ ргом дзурын, фӕлӕ мӕнӕн мӕ бон ӕндӕрхуызон нӕу, мӕ удыхъӕд ахӕм у. Анна, куыд фӕдзурыс ӕмӕ цы фӕдзурыс, уымӕн махӕн, уымӕн махӕн, махмӕ ӕвдисӕнтӕ дӕр и. Дӕ иу сфӕлдыстадон изӕрӕй мӕнӕ фӕстаг чи уыди, уый нӕ, фӕлӕ уый размӕ уӕддӕр иу гыццыл скъуыддзаг загъта нӕ телекомпанийӕн интервьюйы рӕстӕг Тауытты Арсен, музыкант, нӕхи кусӕг, ныр дӕр ма мӕм байхъусӕм, цымӕ цы зӕгъы уый та дӕу тыххӕй, уӕ хорзӕхӕй. Кӕд ма, мыййаг, нӕ уарзты фӕзы бадыс, Кӕд ма, мыййаг, ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсыс, Кӕд ма, мыййаг, мӕн фенынмӕ фӕбӕллыс, Кӕд ма, мыййаг, нӕ доны был лӕууыс. Йе мдзӕвгӕты ис уарзондзинад, йе мдзӕвгӕты ис ирон адӕймаджы миниуджытӕ. Уый тыххӕй цӕмӕн афтӕ фӕкӕсын ӕмӕ мӕхи нымӕр фӕхъуыды кӕнын, цы рӕсугъд сты, цы аив дзырд кӕны, цы аив вдисы йӕ зӕрдӕйы хъуыдытӕ. Ерманӕ Арсен ныртӕккӕ цы рӕнхъытӕ бакасти, йӕ уыдон хӕрз цыбыр уыдысты. Ӕмӕ ме Медойты Зинӕйы дӕр бадзырдта ӕмӕ афтӕ бафтау ма сыл замманайы зарӕг уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йыл иу гыццыл акуыстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ дзы ахӕм дзӕбӕх зарӕг рауади, Тыбылты Леонидӕй скодта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, музыкӕ дӕр ын уый скодта. Тынг рӕсугъд зарӕг. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Зарджыты кой ма ныртӕккӕ дӕр акӕндзыстӕм, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, Анна, ӕрдзы хъӕбысы райгуырдтӕ хӕхбӕсты ӕмӕ дӕхицӕн фӕсномыгӕн равзӕрстай тибаг. Тибаг. Уый, уый цы нысанӕн? Ай, мӕнӕ ирон адӕммӕ йед куы вӕййы Джеоргуыбайы бӕрӕгкадджын бӕрӕгбон, йӕ уыцы хсӕв мӕ фыдыфыд гал куыд ӕргӕвста, афтӕмӕй ацы дунемӕ мӕ уд ӕрцыд. Ахӕм диссаджы хсӕв райгуырдтӕн. Ӕмӕ мӕ уд ӕхсӕв уа, бон уа, сӕрд уа, зымӕг уа, Мӕскуыйы уа, Ирыстоны уа, Тибыдӕн. Уым уд ӕндӕрхуызон у. Уым адӕймаг йӕхи афтӕ ӕнкъары, ӕмӕ мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма мӕ буар уӕз дӕр нал вӕййы. Райсом раджы цыппар сахатыл куы сыстай ӕмӕ ӕддӕмӕ куы рацӕуай, уӕд нӕ хӕдзар ахӕм ран и, ӕмӕ мӕнӕ ӕрдон дон нӕ тӕккӕ рӕзты цӕуы, ӕмӕ дынджыр хъӕд уым уӕлӕмӕ нӕзы хъӕд, ӕмӕ уый фӕсте иугай хуры тынтӕ сӕхи куы равдисынц, стӕй уӕд донмӕ ӕрзилынц, ӕмӕ уым доны дынджыр дурты сӕрыл адӕймаг куы фӕбады, уӕд уыйбӕрц рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ раивылы уым мӕ райгуырмӕ сын ӕвӕццӕгӕн зӕгъӕн дӕр нӕй. Диссӕгтӕ арӕх нӕ фехъусдзынӕ йӕ фыдыуӕзӕгмӕ уал азы сӕрты ахӕм уарзондзинад мӕм ныр дӕр мӕ бӕттӕнтӕ афтӕ тона. О, фӕуарзынц ӕй, фӕлӕ афтӕ зӕгъон мӕ мӕнӕ ныдзух, мӕнӕ не уӕлдӕфмӕ дӕр вналгӕ кӕна, зӕгъгӕ, ахӕм арӕх нӕ вӕййы. Стӕй кӕд райгуырдтӕ, уый кой скодтай, мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр дын кӕмдӕр фӕсдуар нӕу уыцы хъуыддаг не сфӕлдисӕг ӕмӕ йе сконд дзуӕрттимӕ баст. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хеуым уый бирӕ рӕтты нӕй нӕ, йӕ уыцы Тибы хъӕу у афтӕ ӕвӕрд ӕмӕ йӕ алыварс авд дзуары. Уый алы ран нӕй ахӕм ӕмӕ стыр гом дзырдты. Табу сын уӕд, сӕ иу у мӕнӕ Нарты кадджытӕй иу фыццаг цӕссыг Таранджелоз. Ӕмӕ йе раст куы зӕгъон, уӕд сӕ удӕй ӕнкъарын. Ӕмӕ ӕз райсомӕй раджы уыдоны ном ма ссарон ӕмӕ сӕм афтӕ сӕрмагондӕй ма бакувон, уымӕн гӕнӕн нӕй. Уӕдӕ дын зӕгъынӕн Куырттаты ком дӕр зӕдбадӕн фӕхонынц, ном та райсом кӕндзысты Хуыцауы дзуары куывд 13 сахатыл. Чи зоны, уым дӕр, уым дӕр чи зоны, де мдзӕвгӕ дӕр райхъуыса. Ма кӕцыдӕр уидӕгтӕ Куырттаты комӕй дӕр сты. Еруми хъӕуы зӕдӕй хонынц ӕртӕккӕ, Табуйнод раджы та уыди Годжаты зӕд. Фӕрӕдыдтӕн райсом нӕ, фӕлӕ хуыцаубоны дыууынӕм июлы. О, ӕмӕ раджы та уыдис Годжаты зӕд. Ӕмӕ уыцы зӕд куы ртахти, уӕд ӕртахти мӕ ӕрцарди Годжаты хӕдзары, ӕмӕ уый уыди мӕ мады мадӕн йӕ фыды хӕдзар. Ӕмӕ дзургӕ дӕр скодта уый номӕй. Ӕмӕ Йодоны хӕдзары ӕрбынӕттон бирӕ бастдзинад нын и, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ дзуӕрттӕ ӕмӕ зӕдтимӕ. Анна, зын фарст уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ дӕ рӕнхъытӕ дын куы кӕсай, уӕд бирӕтӕ дзы вӕййынц трагикон ахастимӕ. Пессимисттӕ? Нӕ дӕн, нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ бон сӕ уӕддӕр уыдон дӕр ӕнӕ ӕнӕдзургӕ уыдоныл дӕр мӕ бон нӕу. Нӕ дӕн, фӕлӕ тынг зӕрдӕ тынг агайынц. Зӕгъын куыд нӕй, афтӕ тынг. Ӕмӕ Ирыстоны хъысмӕт дӕр дӕ уымӕ гӕсгӕ хуымӕтӕджы нӕ тыхсын кӕны мӕнмӕ. Ирыстоны хъысмӕт, ӕвӕццӕгӕн, цард афтӕ у, ӕмӕ адӕймаг ирондзинад куы хӕсса, уӕд уыцы ирондзинад йӕхи уидӕгтӕ агуры. Ӕмӕ ирондзинадӕн та йӕ сӕйрагдӕр у ӕгъдау. Ӕмӕ махӕн Ирыстон чи у, уый ахӕм бынаты ӕвзӕрди, ӕмӕ мах хуызӕн бастдзинад, мӕнӕ куыд зӕгъон, уӕлӕрвтимӕ бирӕ адӕмӕн нӕй. Йӕ риу мӕ фыдыфыд афтӕ загъта, ӕрмӕстдӕр, дам, ирон адӕм, дам, гуыргӕ-гуырын уыдысты аргъуыд. Ӕмӕ ирон адӕймагӕн куыдфӕнды йӕ цӕрӕн ӕмӕ цӕуӕн нӕй ацы зӕххыл. Махӕн стыр хӕстӕ и. Ӕмӕ хъуамӕ нӕ тыхст дӕр уынӕм ӕмӕ йыл дзурӕм, нӕ зианыл дӕр дзурӕм, нӕ циныл дӕр дзурӕм, алцӕуыл дӕр. Ер мӕнӕ абоны бон нӕ, нӕ фӕсивӕдыл цы уӕззау уаргъ и, уый ууыл лӕг куыд нӕ дзура. Уый зӕрдӕ агайгӕ кӕны. Ууыл ӕнӕфысгӕ дӕр нӕй, ӕнӕдзургӕ дӕр нӕй. Уый тынг уӕззау хабар у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы зӕгъон, уӕд мӕм иу ӕмбырдгонд ӕрӕмбырд и. Уыцы Йӕ уыцы хо. Анна, зӕгъ-ма, раст дӕ бамбӕрстон, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстонмӕ бирӕ аиппытӕ дӕ бон у рхӕссын, цыдӕр раст фӕндагӕй фӕцух стӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дӕм уӕддӕр Ирыстонӕй хуыздӕр ран ницы кӕсы. Никӕм, никӕм. Цыфӕнды, кӕд рӕдийӕм, уӕддӕр уыдон нӕхи рӕдыдтӕ сты, сраст сӕ кӕндзыстӕм. Уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй. Ӕмӕ та нӕм уымӕн дӕр ӕвдисӕн ис, Ирыстонмӕ цы зӕрдӕ дарыс, уый хъуамӕ мах ныртӕккӕ ӕрыгон поэт Годжысаты Георгийы номӕй фенӕм. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ма нын уыцы ӕрмӕг дӕр. Мӕ Ирыстон, мӕ мад, мӕ ныфс, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ цин. Ды рухс цӕстӕй ӕдзух кӕсыс ды дӕ рӕдау ӕфсин. Тӕхуды Ир, дӕу аккаг ӕз куы разынин бӕргӕ, Ӕнустӕм дын дӕ кады ном куы фӕхӕссин нӕргӕ. Хӕххон дымгӕмӕ зарӕг мын бӕрзонд ӕврӕгътӕм сис, Мӕ цард дӕуӕн нывонд кӕнын, дӕу хуызӕн зӕхх кӕм ис. Зӕрдӕйы фаг мын хорзӕхтӕ ӕрдзӕй лӕвӕрд ӕрцыд. Мӕ дзырд ӕмӕ мӕ зарӕгыл мӕ сыгъдӕг уд у быд. Цӕрӕд нӕ бӕстӕ райгӕйӕ, цъӕх арв нӕ сӕрмӕ уӕд, Куыд уадзӕм рухсмӕ цӕугӕйӕ нӕ фӕстӕ кады фӕд. Фыдӕлты туг нӕ дадзинты, хӕрӕм нӕ Ирӕй ард, Нӕ фарн нӕ хӕхты хъӕбысы, нӕ кӕмтты хсиды цард. Анна тынг лӕмбынӕг ӕм хъуыстай, федтон ӕй. Уый цы амоны? Ногӕй дзы истытӕ рафыстаис? Ир мӕм афтӕ фӕкасти, цыма уый мӕн дӕр нӕу. Ахӕм рӕсугъдӕй бакасти Геормӕ, цыма мӕнӕ цыдӕр дынджыр фыссӕгӕй ныффыста, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ ног цымӕдӕр цыма байхъуыстай, афтӕ нӕ? Зӕгъ-ма, сфӕлдыстадон адӕймагӕн, Аннӕ, йӕ худын дӕр, дам, арӕх цӕссыгӕмхӕццӕ вӕййы. Уый, уый дӕу разӕнгард кӕны, хъыгдаргӕ дӕ кӕны, куыд дыл ахады? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фыссӕг хъыг дӕр куы нӕ банкъара ӕмӕ цин дӕр куы нӕ банкъара, уӕд ницы ныффысдзӕн. Уыдон иууылдӕр хъӕугӕ кӕнынц. Мӕнӕ хъыджы фӕстӕ алы хатт дӕр вӕййы цины цӕссыг. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ удӕн алы ӕнкъарӕн дӕр хъӕугӕ кӕны. Зӕгъ-ма, афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, хӕлӕрттӕ адӕймагӕн бирӕ нӕ вӕййы. Дӕуӕн мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ нӕ, фӕлӕ тынг бирӕ сты. Уымӕн уӕвӕн куыд и? Ис уӕвӕн. Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мӕнӕ рухс ӕмӕ дынджыр куы уа, уӕд ӕнӕ хӕлӕрттӕй мӕнӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ мадызӕнӕджы хуызӕн хӕлӕрттӕ мын и тынг бирӕ. Тынг бирӕ мӕ бон сӕ банымайын дӕр нӕу. Ӕмӕ ӕз ацы царды мӕхӕдӕг иунӕгӕй никуы ницы сарӕзтаин, ме мбӕлттӕ мӕ алыварс куы нӕ уаиккой, уӕд. Мӕнӕ фыццаг ӕмбырдгонд куы цыди, уӕд мын иу ахӕм ӕмбал ӕмӕ ской кодтон, зӕгъын, ахӕм фадат и чиныг скӕнынӕн, фӕлӕ, зӕгъын, ома хцайы фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ уый уыдис ӕм ӕвӕрд йӕхи хъуыддагӕн, йӕ хӕдзары хъуыддагӕн. Нӕ мӕ сӕ рахастам афтӕ, мӕнӕ, дам, ӕз фӕлӕудзынӕн мӕ хъуыддӕгтыл ӕмӕ, дам, хъуамӕ адӕймаг ома куы цӕра зӕххыл, уӕд дын ахӕм фадат алхатт нӕ вӕййы. Ӕмӕ Гериой мӕ хӕлары руаджы Золойтӕй Тиминӕ у, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ уый руаджы фыццаг ӕмбырдгонд рацыди. Ӕрдыккаг ӕмбырдгонд куы кодтон, уӕддӕр мын тынг баххуыс кодтой иууылдӕр. Мӕнӕ Медойты Зинӕ дӕр мын тынг ӕххуыс кӕны. Зӕгъӕн куыд нӕй, афтӕ. Анна, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, кӕд мӕ хъуыды кӕныс, уый размӕ дӕ афарстон йӕ худын ӕмӕ йӕ цӕссыг ӕмхӕццӕ вӕййынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыйас хӕлӕртты тыххӕй та дӕ уымӕн фӕрсын, бирӕ кӕмӕн вӕййынц, уый ма цӕссыг калынмӕ, ӕнкъард кӕнынмӕ, ӕрхӕндӕг уӕвынмӕ февдӕлы ма йӕ уыдӕттӕм? Ӕмӕ кӕс-ма, Юра, куыд у, цас мын фылдӕр хӕлӕрттӕ и, ӕмӕ уыдон мӕныл куыд сты, ӕз дӕр уыдоныл афтӕ дӕн. Ӕмӕ уыдон цал сты, уал хатты алкӕуыл дӕр дзы кӕуыл дзы цин цӕуы, кӕуыл дзы зиан цӕуы, мӕ мӕнӕн уӕлдай нӕу. Уый уыдоны хъыг мӕ хъыг дӕр у, уыдоны цин мӕ цин дӕр у. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, куыд зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, уыдоны царды уавӕртӕ дӕр ӕмӕ царды цинтӕ дӕр ӕмӕ зынтӕ дӕр мӕнӕн вӕййынц ӕххуыс дарддӕр цыдӕр ныффыссынӕн дӕр, стӕй цӕуынӕн дӕр. Уый тыххӕй ма адӕймаг алы зындзинадӕй дӕр адӕймаг уӕддӕр цыдӕр райсы. Зындзинад алы хатт уый тыххӕй не рцӕуы, бирӕ хатт мах афтӕ фӕхъуыды кӕнӕм, мӕнӕ мыл ома ахӕм зындзинад мыл ӕрцыди мӕ дзы ӕвзӕрдзинад йеддӕмӕ ницы уынӕм, нӕ? Фӕлӕ алы зындзинады дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ кӕронбӕттӕны ӕндӕр цыдӕр къахдзӕф. Бирӕ хатт дзы адӕймаг йӕхицӕн райсы ахӕм цыдӕр зонындзинӕдтӕ, кӕцытӕ мӕнӕ нӕуи хуымӕтӕджы цауӕй нӕ райсдзынӕ. Хъусын дӕм, Анна, мӕ иу хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн. Ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕн кӕддӕр, кӕнӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрӕджы фӕнысан кодтай, дӕхи удмӕ ныккаст ӕмӕ дзы загътай, мӕнӕ ацы миниуджытӕй, мӕ уды миниуджытӕй сӕрбӕрзонд дӕн, мӕнӕ амӕй та куы фервӕзин, зӕгъгӕ, нӕ сӕ рахъӕр кӕнис, цы сты уыцы миниуджытӕ? Куыд нӕ рахъӕр кӕндзынӕн, ер мӕнӕ Сӕрбӕрзонд цӕмӕй дӕ? Сӕрбӕрзонд? Дӕхи удӕй, дӕхи уды миниуджытӕй. Куыд фӕзӕгъын, райсомӕй зоныс. Дунесфӕлдисӕг бузныг дын, ӕгайтдӕр ма мын радта ахӕм зӕрдӕ, мӕнӕ мӕ фыдӕн дӕр уыд ахӕм зӕрдӕ ӕмӕ ахӕм уд. Никуы никӕй ӕвзӕрдзинадмӕ бафӕндыди, никуы никӕйы йедмӕ бабӕллыдтӕн, мӕнӕ ахӕм, куыд зӕгъон ӕй, мӕнӕ хъӕзныг, уымӕ дӕр нӕ стӕй хъӕзныгдзинадмӕ дӕр. Мӕ разы дӕн мӕ удӕй уый тыххӕй, ӕмӕ мын у Ермынӕй Хуыцау цӕмӕ радта, уый дӕр нӕ зоны, афтӕ дӕр фӕзӕгъын, Хуыцау, цымӕ мын уыцы дзӕбӕх сыгъдӕг уд цӕмӕ радтай, уый аккаг уыдтӕн, цымӕ. Нӕй мӕм ӕвзӕр хъуыды, нӕй мӕм мӕнӕ хин, нӕй мӕм кӕлӕн. Куыд фӕзӕгъын, уый зоныс, мӕнӕ мӕм зӕгъын, ахӕм бон куы уа, мӕ мӕм ахӕм хъуыды рцӕуа, мӕ мӕнӕ кӕмӕндӕр ӕвзӕрдзинад саразон, уыцы бон-иу мӕ уд мауал уӕд. Хуыцау бахизӕд. Фервӕзын та дӕ цӕмӕй фӕндид, уый цавӕр миниуӕг у? Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ нӕ ныфсы кой кӕй кодтай. Мӕнӕ хохы нӕ райгуырдтӕн, хохы, ӕмӕ уым дон раз. Йемӕ тынг хъӕрӕй дзураг дӕн. Сфӕлдыстадон адӕймаг уыд, куыд хъуамӕ уа? Тынг хъӕрӕй дзураг ӕмӕ зӕгъын, хӕлӕг фӕкӕнын, афтӕ уӕздан сабыргай чи фӕныхас кӕны, уыдонмӕ ну, Ӕмӕ мӕ хъӕрныхас кӕд зӕрдӕйы мын фӕлмӕн фӕййы, уӕддӕр мын нӕуый та хъӕлӕсӕй хъӕр фӕййы. Зӕгъ-ма, Анна, дӕ хъӕрныхас гӕххӕттыл фыст куы рцӕуы, зӕгъӕм, уӕд фылдӕр кӕуыл ахъуыды кӕныс? Исчитӕ сӕ нӕ фӕкӕсы уӕддӕр, ӕмӕ дын кӕй хъуыды ахсджиагдӕр у, профессионалон фыссӕг кӕнӕ поэты, ӕви йӕ хуымӕтӕг адӕм куы айсынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы куы баззайы, Кӕцыты хъуыдымӕ дзы тынгдӕр дӕ хъус ӕрдарыс? Ну, ӕргом куы зӕгъон, уӕд мын поэты хъуыды дӕр тынг зынаргъ у ӕмӕ йӕ цӕстӕнгас уый тыххӕй мӕ уый мӕнӕ ӕцӕг поэт чи у, уый йӕ хуыздӕр уыны рӕдыд дӕр ӕмӕ рӕстдзинад дӕр нӕ. Ӕмӕ уый хъуыды мын сӕрмагондӕй ахӕй дӕр зынаргъ у, стӕй мын ахсджиаг у нӕ. Фӕлӕ мӕнӕ хуымӕтӕг адӕм чи сты, йӕ уыдон куы бакӕсынц, цы ныффыссын, йӕ уый. Ӕмӕ зӕгъӕм, сӕ бинонтӕ куы баззайынц цӕргӕйӕ. Уый дӕр у, фӕлӕ уыдоны зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуы, уӕд мын уый ноджы ӕхсызгондӕр вӕййы. Уый тыххӕй мӕ хуымӕтӕг адӕймаг дын дӕ хъуыды куы бамбара, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕл нӕ фыссыс. Ӕз ма дӕм иу миниуӕг раиртӕстон ныртӕккӕ, Анна. Дипломат дӕр ма дӕ. Ну, ага. Тынг мӕ фӕнды мӕ макӕй бинонты хсӕн уа мӕнӕ хъаугъа. Макӕй уд уа зындзинад ӕмӕ маст. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ бон куы уаид, уӕд се ппӕт адӕмы зӕрдӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, байтауин уарзондзинад. Ӕнӕ уарзондзинадӕй цӕрӕн нӕй. Уый тыххӕй мӕ адӕймаджы уд уый куы нӕ уа, уыцы уарзондзинад, уӕд уд йӕ ныййарӕджы дӕр нӕ уарзы, йӕ хъӕбулы дӕр нӕ уарзы, йӕ сыхаджы дӕр нӕ уарзы, йӕ къабазы дӕр, йӕ зонгӕйы дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, мах йӕ уый аирвӕзын кӕндзӕн. Мӕнӕ кӕрӕдзимӕ хуыздӕр цӕстӕй куы раздӕхӕм фӕстӕмӕ, ӕмӕ мӕнӕ раджы заман куыд цардыстӕм, сыхаг сыхагӕн ныфс куыд куы уыди, уӕд куыд цардыстӕм, йӕ уымӕ куы раздӕхӕм, йӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мах уыдзыстӕм мӕнӕ тыхгӕнӕг нын тых не скӕндзӕн еуӕд. Анна, иу фарст ма дӕм раттинаг уыдтӕн, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ цы сахатырдӕг фӕныхӕстӕ кодтам, уымӕй дӕр бӕрӕг у, цы дзуапп ын радтаис, уый. Ӕмӕ дӕм уый нал ратдзынӕн, мӕхӕдӕг ын уый фӕстӕ хатдзӕг скӕндзынӕн, фӕлӕ дӕм ӕндӕр фарст ратдзынӕн. Иу-дӕс азы сӕрты куы акӕсӕм, уӕд дӕм дӕ хъысмӕт цавӕрӕй зыны? Ӕрдын куыд зӕгъон, мӕнӕ ахӕм фӕндагыл ацыдтӕн, ӕмӕ дзы уыди хурбонтӕ дӕр, уыди дзы къӕвда дӕр. Куы-иу мӕм хур худти, куы та-иу мыл их къӕвда цыди. Ӕмӕ уӕддӕр амондджын. Цыфӕнды зындзинӕдтӕ дзы кӕд уыди, уӕддӕр дӕн амондджын. Амондджын та дӕн уымӕй, ӕмӕ мын ис тынг, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ ныфсджын мӕ фӕстӕ ныййарӕг, мадызӕнӕг, уӕ фарн бирӕ кӕстӕртӕ. Ӕмбӕлттӕ, ӕрдхӕрдтӕ мӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн стыр мулк у. Ер уый мӕнӕн у ме стырдӕр мулк, мӕ хорз хӕлӕрттӕ, мӕ зонгӕтӕ, мӕ къабӕзтӕ. Ер ӕз мӕнӕ афтӕ нӕ дуар гом у Тибы, ӕхгӕд никуы вӕййы. Ӕмӕ мӕнӕ ме мбал куыд фӕзӕгъы, искӕимӕ, дам, ныхас кӕмӕ кӕм уыдтӕ ӕмӕ мӕнӕ Тибмӕ, дам, фӕзӕгъынц, а, мӕнӕ Гӕцойты Къолайы хӕдзары. О, Къолайы хӕдзар, афтӕ фӕзӕгъы. Уым уыйбӕрц адӕм уыди, ӕмӕ цӕуы йе рдӕр, ӕмӕ дзы вӕййы, ӕмӕ ой ме стырдӕр хӕзна. Аннӕ фӕрсинаг та дӕ цӕмӕй уыдтӕн, уый зоныс? Кӕрон зӕгъын куыд скӕнӕм нӕ ныхасӕн, цымӕ зӕгъын йӕ амонд цы хоны Гасойты Аннӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ дзуапп фӕлӕвӕрдтай сахатырдӕг, фӕрсгӕ дӕр дӕ нӕма бакодтон, афтӕмӕй. Ӕмӕ дын стыр бузныг, абон нӕ уазӕг кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Бирӕ ма дын бантысӕд, ӕмӕ кӕй тыххӕй кусыс, уыдон дӕм кӕдфӕнды дӕр цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый дӕ исӕнт. Стыр бузныг дын. Бузныг сымахӕн дӕр. Ахӕм уыдис Гасойты Аннӕ нӕ абоны эфиры. Сымахимӕ та фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Хъырымаг Карадагмӕ киттӕ ӕмӕ дельфинтӕм кӕсынмӕ ахӕм фадат адӕмӕн радтой бынӕттон фӕдзӕхст бынаты. Сӕ хъӕппӕрис та бабастой июлы ацы цӕрӕгойты бон кӕй вӕййы, уыимӕ. Фенын ма дзы уыдзӕн хуызистыты равдыст, музей ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Цы уыдзӕн цӕрӕгойтимӕ баст программӕйы та? Экскурси саразджытӕ зӕрдӕ вӕрынц, рауайдзӕн тынг хъӕздыг. Сӕйраг архайджытӕ дзы уыдзысты ӕхсырӕйхӕссӕг денджызон цӕрӕгойтӕ Яша ӕмӕ Яна, сӕ нӕмттӕм гӕсгӕ лӕппумӕ чызг кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд. Адӕмӕн зӕгъынц, бацӕттӕ кӕндзысты викторинӕ, доны чи цӕры, уыцы цӕрӕгойты тыххӕй. Уый нӕ, фӕлӕ ма дзы уыдзӕн ерыс, дельфинтӕ кӕй скодтой, уыцы ныв рамбулыныл. Ӕдӕппӕтӕй программӕ ахӕсдзӕн 35 минуты. Бӕрӕгбон аразджытӕ нӕ ферох кӕндзысты сывӕллӕтты дӕр. Уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн чысыл керамикон дзауматыл денджызон цӕрӕгойты нывтӕ скӕнын. Чи нӕ сарӕхса, уыдоны та сахуыр кӕндзысты. Замманай зӕрдылдарӕн лӕвар сын баззайдзӕн. Цӕгат Ирыстоны киттӕ ӕмӕ дельфинтӕ нӕй, фӕлӕ нӕм адӕм цы базоной ӕмӕ феной, ахӕм цымыдисаг хъуыддӕгтӕ бирӕ. Уымӕн ӕвдисӕн у туристты нымӕц дӕр. Иуӕй-иутӕ дзы Ирыстон афтӕ бӕстон сахуыр кӕнынц ӕмӕ йӕ нӕхицӕй хуыздӕр базонынц. Бынӕттон цӕрӕджы арӕх ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕны экскурситӕм хъусынмӕ. Фӕлӕ уыцы экскурси мадӕлон ӕвзагыл куы уа, уӕд ӕй цымӕ уый дӕр не сцымыдис кӕндзӕн? Ацы фарстӕн нӕ аизӕр фӕнды дзуапп райсын. Ӕмӕ йыл махӕй раздӕр чи ахъуыды кодта, уый у нӕ студийы уазӕг. Бавдӕлд ӕмӕ нӕхи цӕрджытӕн ахӕм цымыдисаг фистӕг балц сарӕзта Дзӕуджыхъӕуыл. Йӕ хъӕппӕрисӕй цы рауад, уый та нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Зӕрдиагӕй гасцуай зӕгъӕм, ирон ӕвзаджы райрӕзты центры кусӕг, стӕй ма туризмы индустрийы кусджыты ассоциацийы уӕнг Птемыраты Таймуразӕн. Ӕмӕ дӕ изӕр хорз, Таймураз. Изӕртӕ хорз. Истӕмӕй фӕрӕдыдтӕн? Ӕппындӕр ницӕмӕй. Ага. Уӕдӕ дӕ фӕрсын, Таймураз. Уырыссагау дӕ зӕгъын цы нӕ бафӕндыдаид, дӕ ирон экскурси ахӕмӕй исты уыд? Сусӕг хабӕрттӕ зӕгъын. Сусӕг хабӕрттӕ, сусӕг хабӕрттӕ бынӕттон цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр зонынц, ахӕмӕй дзы ницы вӕййы. Фӕлӕ чи рбацӕуы, уыцы адӕмӕн цымыдисаг иу цыдӕртӕ вӕййы, бынӕттонӕн иннӕ хабӕрттӕ мӕхи цӕстӕнгас кӕсын алы уавӕртӕм. Ӕмӕ гыццыл уӕлдайдзинад дзы и нӕ уый. Ага. Райдайӕм уал уӕдӕ уымӕй. Кӕм ӕрцыд уыцы хъуыды, цӕмӕй иронау саразай уыцы экскурси? Мӕхимӕ иронау экскурситӕ кӕныны хъуыды рагӕй ӕрцыд. Фӕлӕ мӕнӕ нырма ермӕ бавдӕлди, мӕ къухы ныр бафтыди ахӕм экскурси саразын. Кӕддӕр ма Бетъырбухы цардтӕн ӕмӕ уым ирон ӕхсӕнад дӕр уӕвгӕ ис ӕмӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, ӕмбырд кӕ ирон адӕмы ӕмӕ сӕ ракӕн ӕмӕ сын фенын кӕ, ӕнӕуи дӕр цы зонынц, уыдон ӕрмӕст иронау радзур. Фӕлӕ уӕд не сразӕнгард дӕн. Дӕр. Фӕлӕ ам та профессионалон ӕгъдауӕй экскурситӕ фӕкӕнын, аттестацигонд дӕн экскурситӕ кӕнынмӕ. Ӕмӕ загътон, кӕд ӕмӕ уырыссагау сӕ фӕкӕнын, ӕмӕ хаттӕй-хатт персайнагау дӕр вӕййы. О, ӕнӕнхъӕлӕджы ӕвиппайды мӕм ӕрбадзырдтой иу хатт ма, дам, нӕ хъӕуы персайнагау экскурси чи скӕна, ахӕммӕ. Цалдӕр хатты кодтон. Къуылымпы, фӕлӕ уӕддӕр уау зӕгъын, уӕд иронау куыннӕ и. Англисагау дӕр ма фӕкӕнынц экскурситӕ, уӕд стӕй бынӕттон цӕрджытӕ ма ӕдзух бафӕрсынц, ну, кӕй базонынц гидтӕн. Ноджы ма балцы семӕ куы ацӕуын хохмӕ, мӕхӕдӕг куыд турист, афтӕ. Уӕд хох цӕугӕ дӕр исты бынӕттон хабӕрттӕ радзурын, ноджы ма Уӕлладжыры комыл, мӕхӕдӕг уӕлладжыраг дӕн ӕмӕ уӕд ма афӕрсынц, мӕнӕ кӕныс экскурситӕ? Ну, зӕгъын, кӕнын, фӕлӕ туристӕн. Уымӕн дам махӕн дӕр ма скӕ, иу хатт ма мах демӕ ракӕн. Ма ӕз дӕр загътон, Басасттӕ? Басастӕн, цӕуылнӕ. Стӕй ирон ӕвзагӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ пайда у йӕ къабӕзтӕй иу фӕфылдӕр кӕнын. Ма иу хатт сарӕзтон, нӕй зӕгъӕн ӕмӕ дзы бирӕ адӕм ӕрӕмбырд и. Фӕлӕ уӕддӕр... Фӕхӕццӕ кӕнӕм. Фӕлӕ рауад. Экскурси уыди. Цӕмӕ зӕгъын, фӕхӕццӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, Таймураз, уымӕн ӕмӕ иу цалдӕр азы размӕ ахӕм хъӕппӕрис равдыстой национ музейы дӕр, ома мӕнӕ экскурситӕ ирон ӕвзагыл конд уадзынмӕ уой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ дзырдтой уӕд, ома цы агурынц. Ды афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ уыйас бирӕ нӕ уыдысты. Чи цы агуры, уыдон кӕм цы ссардтой? Агурын ӕмӕ кӕныны иу не сты. Фӕндгӕ бирӕ кӕй кӕны, фӕлӕ рӕстӕг ссарынмӕ уый дӕр хъӕуы исты ныфс ӕрбацӕуынмӕ. Чидӕртӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, мӕнӕ ӕз иронау хорз не мбарын ӕмӕ уӕд куыд уыдзӕн, цӕстӕй мӕм кӕсдзысты. Чидӕр зӕгъы, абон нӕ, фӕлӕ райсом, иннӕ бон. Туристӕн фадат нӕ вӕййы билеттӕ балхӕдта ӕмӕ йын ӕнӕцӕугӕ нӕй. Фӕлӕ бынӕттон цӕрӕгӕй адӕргъвӕдин кӕны. Стӕй Таймураз гыццыл уӕзбынгомау стӕм, уый дӕр нӕ зӕрдыл дарӕм. Уый дӕр у, афтӕ, афтӕ у. Стӕй дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, ӕз ма ныр райдыдтон экскурситӕ кӕнын Аланийы рагзаманты музейы, уый Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хылфы цы музей ис, уым. Ӕмӕ уым дӕр мӕ куы истой куыстмӕ, уӕд ну, сӕйраг домӕнтӕй уыди иу, мӕ бон куыд уа иронау экскурси кӕнын. Вӕййы ма, зӕгъӕм, Туркӕй уазджытӕ дӕр ӕрбацӕуынц, вӕййы ма, ӕвӕццӕгӕн, алайнаг гимназӕй дӕр ӕрцӕуынц. Ӕмӕ цалдӕр хатт фӕсивӕдӕн, скъоладзаутӕн экскурситӕ скодтон, иронау чи мбары, ахӕмтӕ дӕр дзы уыди. Фӕлӕ уӕддӕр чидӕртӕ иронау не мбӕрстой ӕмӕ экскурси кодтон уырыссагау. Фӕлӕ-иу ирон хӕдзары хӕйттӕм цы хауы, ирон дзаумӕттӕй, уыдон-иу сӕ иронау загътон, афарстон-иу сӕ, цы зонынц, сӕ зонындзинӕдтӕ сын бавзӕрстон. Ирон ӕвзагӕй дӕр экскурсийы мидӕг, уырыссагау дӕр ӕй кӕнын, уӕддӕр дзы спайда кӕнын. Таймураз, зӕгъ-ма, фылдӕр нӕ уаиккой, кӕй фӕнды уыцы экскурситӕм байхъусын, зӕгъӕм, куы йӕ зониккой рагацау йод ӕмӕ йод, йосафон уыдзӕн, зӕгъгӕ, куыд ӕй апарахат кӕнут, уый тыххӕй информаци куыдӕй базонынц адӕм? Уый зын фарста у, уый тыххӕй ма экскурситӕгӕнӕг уый иу професси у. Парахат кӕн та уый та иннӕ дӕсныйад у. Ер куы йӕ кодтам, уӕд ныффыстам телеграм-каналы, инстаграмы дӕр. Уӕрӕсейы дзы пайдагӕнӕн нӕй, фӕлӕ уӕддӕр. О, телеграммы пайда кӕнын кӕм ис, уым. Фӕлӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, уырыссагау афтӕ фӕхонынц сарафан. Сарафаны радио. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй дӕр ма кӕнгӕ у. Ӕдзухӕй куы кӕнай, уӕд ӕй адӕм зондзысты. Иу ацыди, иннӕмӕн ӕй радзырдта. Иннӕ кӕмӕйдӕр фехъуыста, ноджы ма кӕмӕндӕр радзырдта, ӕмӕ цалдӕрӕй ӕрцыдысты. Ӕмӕ уый уайтагъддӕр не скусы. Таймураз, мӕ дӕ фӕлтӕрддзинад та куыд ивы? Иу экскурсийӕ иннӕмӕн дӕр хуызон вӕййы экскурси ӕви куыд? Цы дзы аивис, цӕй тыххӕй ма радзурис, куыд, куыд фендӕрхуызон вӕййы? Дыууӕ ӕмхуызон экскурсийы никуы вӕййы. Иу экскур цӕмӕй кӕнгӕ у? Адӕймаджы вӕййы цыдӕр айрох вӕййы. Вӕййы, кӕсы ма туристӕн, экскурсантӕн цыдӕр хъуыддаг тынг цымыдисаг у, мӕ ма йӕм уым бафтауы. Хорз гид кӕсы йӕ адӕммӕ, йӕ кӕй хоны, уыдонмӕ. Мӕ сӕ цӕстӕнгасмӕ, сӕ цӕсгомыл цы фыст вӕййы, уымӕ гӕсгӕ ӕмбары. Ноджы ма хъӕуы радзурын, ӕви сын фаг у. Сӕ зӕрдӕхудты нӕ бацӕуыс иу ныхасӕй. Зӕгъ-ма, ӕмӕ дӕхӕдӕг та зоныс уыцы куыст, цы ӕмбӕхсӕм, нӕ? Мӕнӕ экскурситӕ чи кӕны, гиды куыст йӕхимӕ чи райста. Фембӕлдтӕ дӕхӕдӕг искуы Мӕнӕй цыдӕр хуыздӕр цыма бакусын ӕй хъӕуы. Ахӕм гидыл искуы бамбӕлдтӕ. Ам дӕр ма уыд Ирыстоны. Ныртӕккӕ сӕ цӕсты не фтаудзыстӕм, фӕлӕ ӕндӕр кӕмдӕр. Критикӕ кӕнын нӕ уарзын, фӕлӕ хаттӕй-хатт вӕййы. Фӕлӕ ӕдзух кӕимӕ фембӕлын, уыдон дзӕбӕх гидтӕ сты. Ӕмӕ зӕгъӕм, экскурситӕ аразӕгӕн кӕмӕн цы аразы ӕмӕ йӕм чи хъусы, уыдонӕй чидӕр йӕхицӕй бахатыр кӕ, зондджындӕр ӕмӕ фендджындӕр куы разына, уӕд та? Афтӕ вӕййы ӕрбацӕугӕ туристтимӕ къаддӕр, фӕлӕ ир зӕгъӕм, ахӕм къордтӕй ма нӕхи туристты дӕр фӕласынц, ну, Ирыстонӕй. Ӕмӕ куы базонынц, мӕнӕ, зӕгъгӕ, Ирыстонӕй дзы и туристтӕ, уӕд сӕ нӕ фӕкомынц исын. Уый тыххӕй ма бынӕттон адӕм, мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, зондджындӕр вӕййынц ӕмӕ ма экскурсоводы ныхӕстыл бафтауынц. Науӕд ын зӕгъынц, ай афтӕ нӕ уыди, ӕндӕр хызон уыди, стӕй ма мӕнӕ бынӕттон цӕрджытӕ дӕр афтӕ. Исты хъӕумӕ ӕрбацӕуыс мӕ сын, ну, куыд зоныс, афтӕ кӕм чиныджы бакастӕ, кӕм ӕндӕр искӕй афарстай. Ӕмӕ хабар афтӕ дзурыс, куыд ӕй зоныс дӕхӕдӕг. Таймураз, раст дӕ бамбӕрстон, ӕрцӕуӕг адӕмӕн иуӕй хатт гыццыл иу чысыл аргъӕуттӕ кӕнын дӕр и. Уӕвгӕ ис. Дӕ номӕй нӕ, фӕлӕ фӕкӕнынц. Цӕмӕ гӕсгӕ вӕййы ма, ну, хъуамӕ сӕ цӕмӕйдӕр сцымыдис кӕнай. Науи дӕр сын алцыдӕр цымыдисаг у, фӕлӕ уӕддӕр ӕмбӕлы гыццыл. Мӕнӕ сӕ афтӕ нӕй зӕгъӕн ӕмӕ мӕнӕ сӕ асай, науӕд уӕвгӕ цы не рцыдаид, ахӕм сын радзырдтай. Фӕлӕ куыддӕр арӕсугъд кӕнӕн и дӕ ныхас, фӕлӕ уымӕн бӕрц зонын хъӕуы. Алцӕм дӕр ис бӕрц. Уыцы домӕнтӕ дӕхимӕ дӕр хӕссыс, нӕ? Алкӕмӕ. Зӕгъ-ма, Таймураз, дӕумӕ ис историон ахуырад, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уый дын ӕнӕмӕнг ӕххуыс у. Фӕлӕ ма дын уымӕй уӕлдай ӕххуыс циу дӕ экскурситы, стӕй дӕ хъыгдаргӕ та цы кӕны? Ӕххуыс мын цы кӕны мӕ экскурситы? Кӕд ӕмӕ ахӕм бон ӕрцыд ӕмӕ дзурынмӕ нӕ фӕнды зӕгъын, уӕд сын цӕгъдгӕ кӕнын. Кӕд дзурынмӕ хорз нӕ рауад дзурыны хъуыддаг, уӕд сын уадындз мемӕ рахӕссын мӕ сын ӕрцӕгъдын. Мӕнӕ цыма нӕ режиссертӕ зонгӕ кодтой Таймураз, уыцы видеокадртӕ дӕр ныртӕккӕ адӕмӕн ӕвдисӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ адон кӕцӕй сты мӕ чи сты? Адон сты нӕхи гидтӕ, мӕнӕ цы ассоциацийы уӕнг дӕн туризмы кусджыты, уыдон ӕмбырд вӕййынц ӕмӕ ацӕуынц, ну, сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕн бацамонынц. Ай мӕнӕ Ӕрмӕст уадындзмӕ дӕсны дӕ, уый дӕр зоны. Дала фӕндырӕй дӕр у, фӕлӕ далайӕ бирӕтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зонынц цӕгъдын. Ӕмӕ уый мын ӕххуыс кӕны, уӕвгӕ. Стӕй, зӕгъӕм, Уӕлладжыры комы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд мӕхӕдӕг мызурон кӕй дӕн, уый дӕр мын баххуыс кӕны. Мӕн ам райгуырдтӕн, мӕн ам цардтӕн. Ам скъоламӕ, мӕнӕ ацы скъоламӕ цыдтӕн, зӕгъгӕ, уый ӕндӕр цӕстӕй кӕсынц туристтӕ. Ай мӕнӕ, зӕгъгӕ, кӕцыдӕр гид нӕу, фӕлӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг бынӕттон цӕрӕг нын дзуры. Хъыгдаргӕ та кӕны, ӕвӕццӕгӕн, ахуырад мын кӕй уый. Мӕ сын ӕгӕр зондджын ныхӕстӕ куы фӕкӕн, мӕхимӕ афтӕ кӕсы мӕ хуымӕтӕг ныхас кӕнын. Фӕлӕ уӕвгӕ та фегӕр вӕййы. Кӕмдӕр, ӕвӕццӕгӕн, фегӕр вӕййы. Ага. Таймураз, зӕгъ-ма, ды дӕ уыцы адӕймаг йӕ рӕстӕджы ирон ӕвзагыл онлайн хуызы ахуыр кӕнын чи райдыдта, уый уыцы фӕлтӕрддзинадӕй ацы ран спайдагӕнӕн нӕй? Ома ирон ӕвзаджы экскурситӕ кӕнын? Ирон уыцы экскурситӕ. Мӕнӕ зӕгъын, райстай телефон ӕмӕ фӕцӕуыс, дӕ цуры иунӕг адӕймаг дӕр нӕй, фӕлӕ дӕм чидӕртӕ ӕрбакъорди уыцы телефоны ӕмӕ сын дзурыс, кӕм цы, Ерман куыд. Мӕ куысты, зӕгъӕм, парахат кӕн цы хъыгдары, мӕлӕты блогер нӕ дӕн. Мӕ афтӕ телефон райс ӕмӕ дзур, уый мӕнӕн зын у. Нӕ уарзын. Мӕхимӕ уыцы нӕ хӕссын. Фӕлӕ ӕнӕуый та ис спайда кӕнӕн, цы къорд мын и, цы ахуырдзауты къорд мӕнӕ ер. Ӕмӕ нӕ центры, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты центры хицау, уый мын афтӕ зӕгъы, дӕ ахуырдзаутӕн бафӕдзӕхс, цӕмӕй алы, зӕгъӕм, бӕстыхайы тыххӕй проспекты исты цыбыр уац бацӕттӕ кӕной. Мӕ цӕугӕ-цӕуын ахӕм экскурси сараз, ӕмӕ дзы алчидӕр исты дзура. Уыдӕттӕ гӕнӕн ис. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, квесттӕ дӕр аразынц ӕвзӕгтыл, фӕлӕ ууыл архайын хъӕуы. Таймураз, ӕмӕ кӕд сусӕггаг нӕ уыд, ма нын дӕ чи дӕм байхъуыста, уыдон ӕнкъарӕнты тыххӕй дӕр зӕгъ, цы фӕзӕгъынц уый фӕстӕ экскурси куы фӕвӕййы, уӕд? Фӕбузныг вӕййынц. Мӕ номыр дӕр мын райсынц, искӕмӕн ноджы ма исчи Ирыстонмӕ куы цӕуа, уӕд раттын, уый дӕр ӕвдисӕн у, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Цӕмӕ дӕ бафарстон, иу мӕ зонгӕ адӕймаг иу къорд рӕстӕджы размӕ кӕмдӕр бахауд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ экскурсимӕ, ныр ӕндӕр паддзахады сӕр раст зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ фарстон, зӕгъын, куыд цы, уӕд ын ӕнахуыр ныхас загъта, гӕдыйы хуызӕн фӕлмӕн лӕппу, дам, у, зӕгъгӕ. Амардзӕн мӕ, куы мӕ фехъуса, уӕд загътон дын ӕй уый, фӕлӕ уӕддӕр дын ӕй зӕгъын. О, уый туристтӕй кӕнгӕ у. Кӕцыдӕртимӕ ну, дӕхи фӕлмӕн куы дарай, уӕздан куы дарай, уӕд экскурси рауайы. Экскурсигӕнӕг у ӕмӕ организатор дӕр у. Мӕ хъуамӕ къордӕн ахӕм уагӕвӕрд сӕвӕра ӕмӕ мӕм коммӕ куыд хъусой. Ма кӕцыдӕр фыййау лӕдзӕгӕй фӕсуры, кӕцыдӕр та уадындзӕй. Ахӕм ӕмбисонд цы вӕййы, лӕдзӕг ӕви уадындз? Уадындз, фӕлӕ иуӕй-иутӕ вӕййынц ӕмӕ, зӕгъӕм, фӕйнӕрдӕм апырх вӕййынц ӕмӕ дзы былӕй исчи куы ахауа, уӕд кӕй аххос у, уӕд мӕхи аххос. Уӕд сӕм хъуамӕ тызмӕг дзырд кӕнон, кӕд фӕлмӕн ныхас не мбарынц, уӕд. Алы къордӕн дӕр ӕмбӕлы йӕхи. Уыцы фиппаинӕгтӕ нӕхиуӕттӕм дӕр хауынц? Ӕви ну, уазджытӕм? Нӕхиуӕттӕ ахӕм ед, зӕгъӕм, бынтон хъӕддаг не сты, афтӕ сӕ зӕгъон. Уыдон зонынц, хи дарын куыд ӕмбӕлы, уый кӕмдӕр. Уыдон махуӕттӕм ӕвӕццӕгӕн къаддӕр хауы. Стӕй ма иу хъуыддаг, Таймураз, зӕгъӕм, кӕйдӕр фӕнды дӕ экскурсимӕ байхъусын иронау, фӕлӕ фаг ӕххӕст не мбары. Гӕнӕн ис, мӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр уайт ахӕм адӕмӕн дӕр уый фӕрцы, зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ куыд ахуыр стӕм ӕрдӕг хӕццӕтӕ дзурыныл, афтӕ сын куы дзурис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕ сӕрмӕ хӕсгӕ дӕр не ркӕндзынӕ хӕццӕтӕй дзурын. Цӕй кой кӕнын, уый бамбӕрстаис. Зӕгъӕм, синхронон хуызы тӕлмац. Нӕ уыцы хъуыддагӕн ӕппын ницы. Мӕ чи тӕлмац кӕндзӕн? Мӕхӕдӕг? Дӕ фарсмӕ исчи цӕуӕд. Иу афон иу хатт кодтон мӕхӕдӕг. Мӕхӕдӕг иронау дзырдтон мӕ мӕхи синхронон тӕлмац кодтон. Мӕнӕ Чувашты лагермӕ куы ацыдтӕн, уӕд сын Ирыстоны тыххӕй презентаци кодтон. Мӕ сын цымыдисаг уыди, уым сын уыди синхрон, чи тӕлмац кӕна. Мӕ жанр иронау куы дзурон, уӕд мын чи тӕлмац кӕндзӕн. Мӕ хъуыдыйад загътон уырыссагау ма иронау, стӕй-иу уырыссагау. Стӕй ма уыдонмӕ ахӕм фӕтки лагеры фыццаг бон Чебоксартӕм ӕрцӕуынц ӕмӕ саразынц уыцы горӕты экскурси чувашагау. Уым дӕр ма йӕ федтон сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Чи мбары, чи не мбары, уыдонӕн ма уым дӕр синхронист вӕййы, синхронон чи тӕлмац кӕна. Ис, фӕлӕ синхроны тӕлмац ахӕм, зӕгъгӕ, цӕлхдуртӕ дӕр ма дзы и, ӕмӕ тӕлмац куы хъуса адӕймаг, уӕд цы взаг не мбары, уымӕ хъусгӕ ӕппындӕр нал фӕкӕны. Мӕ дзы уӕд цы пайда и? Бамбӕрстон, дӕумӕ бакусинаг хабар у нырма. Ага. Нӕ рӕстӕг фӕфӕуд кӕны, фӕлӕ ма мӕ цы бафӕрсын фӕнды, Таймураз, кӕд уыдзӕн иннӕ экскурси, стӕй цӕй тыххӕй уыдзӕн? Дзурут. Чи нӕм кӕсы, уыдон? О, фӕрсут. Стыр бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Тынг цымыдисӕй дӕм байхъуыстам. Гӕнӕн ис, мӕхӕдӕг дӕр искуы спайда кӕндзынӕн уыцы фадатӕй. Фылдӕр Дзӕуджыхъӕуы хӕхбӕсты уый нӕма равзӕрстон, кӕцырдӕм фӕраст уыдзынӕн, уый, фӕлӕ уӕддӕр. Ома дӕхӕдӕг скӕн. Нӕ, нӕ, ӕз дӕм хъусгӕ куыд бакӕнон, афтӕ. Уӕддӕр дӕуӕн дӕ историон зонддзинӕдтӕ фылдӕр уыдзысты. Фӕлӕ дӕ нӕма уадзӕм, мах ма фӕстаг хабар уӕддӕр фехъусын кӕнӕм. Туристтӕ ӕмӕ экскурситы кой кодтам ӕмӕ нӕ фӕнды аизӕры программӕ уыцы темӕйӕ фӕуын. Ӕрмӕст нӕ уый тыххӕй бабӕрӕг кӕнын хъӕудзӕн суанг зӕххы къорийы иннӕ фарс. Ног Зеландийӕ зӕгъӕм. Рацӕй-рабон ӕмӕ дзы ахуыргӕндтӕ ссардтой ныронг сӕфтыл нымад чи уыд, ахӕм маргъы мыггаг – чысыл киви пуку-пуку. Йӕ фӕд ӕбӕрӕг уыд 1978 азӕй фӕстӕмӕ. Ныр дӕр ыл ӕнӕнхъӕлӕджы сӕмбӕлдысты. Бӕстӕйы ӕрдзхъахъхъӕныны департаменты кусджытӕй иу тезгъо кодта хуссайраг сакъадахыл. Ӕваст айхъуыста кивийы хъӕр, фӕлӕ йӕ уайтагъд фембӕрста, иннӕтӕй кӕй хицӕн кӕны, уый. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ агурын райдыдта йе ннӕ мкусджытимӕ ӕмӕ уал ын фыццаг бамбӕлд йӕ иугай пакъуытыл. Ахуыргӕндтӕм цы арвыстой, уыдон дӕр диссагӕй баззадысты. Сӕфтыл нымад маргъы бумбулитӕн фенын ӕнхъӕл рагӕй нал уыдысты. Цалдӕр боны рацыд, ӕмӕ йын ӕрдзхъахъхъӕнджытӕ йӕхи дӕр ссардтой. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы кивийӕн тынг тӕссаг у тугдзых цӕрӕгойтӕй. Уымӕ гӕсгӕ ныр ахуыргӕндтӕ хъуыды кӕнынц, куыд ӕй бахъахъхъӕной, ууыл. Таймураз, куыд дӕм кӕсы, бахъахъхъӕндзысты сӕ цӕрӕгойы? Кӕд сӕ къухтӕй уӕд ын исты кӕндзысты. Нӕ фесӕфдзысты. Тугдзыхтӕй йын тӕрсын цымӕ ӕвӕццӕгӕн кӕд исты... Исты сакъадахмӕ ӕвӕццӕгӕн аласдзысты. Бамбӕрстон дӕ. Ӕвӕццӕгӕн раст дӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ цалдӕр минуты фӕстӕ уын боны цауты минуты фӕстӕ уын боны цауты тыххӕй радзурдзысты уырыссаг информацион службӕйы кусджытӕ. Емӕ хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ ныл хуыздӕр рӕстӕджытӕ кӕнӕд. Хӕрзизӕр!